I don't know why mɛ la dɛn tämɛ. Ba ja mas. Facebook dee la dee yɛ tëëdɛ. Mɛ jɛ lat yɛ jɛ lat. Oh, latdɛ. Te ram kɛ nɛn. Ɛn malɛ ji̱ ram kɛl mɔ. Malɛ mi gɔaa. Ala ji̱ ram kɛl ci ben nɔ. Mɛ luɔt rɔɔdɛ dee yɛ moc kɛ tham li ku la ŋa̱c jɛ latdɛ. Dee yɛ moc kɛ tham. Mɔcä kɛ tham ka tuaŋ i̱ kuacä mɔc kɛ tham. Thank you. Malɛ nyɛ gani, malɛ, malɛ, malɛ nyɛ gani kɛ ciɛk dämaar, malɛ. Malɛ kɛ cäŋ däär nyɛ rɛth. Yɛn a thin nyɛ kiir mal yɛn a. Ɛn a mal yɛn wi̱i̱dun kä US. Malɛ mi di̱i̱t. Ɛn ta video dee mɛ tɔt mɛ ba lat ti yɛ kuën wacä. Diɛw jɛ ni ti yɛ kuën ba wac. Ba kulɛ köp kɛ kɔn in da̱a̱r rɛw ti bi ben tɔ. Bɛ jiɛn ba wä lät ba very soon. Malɛ. Mal mi di̱i̱t, malɛ. Malɛ yɛn i̱ ti ci ben, good afternoon. Malɛ, malɛ mi gɔaa, malɛ. Malɛ nyaki, malɛ. Yɛn a thin mal yɛn wi̱i̱dun. Malɛ mi gɔaa. Go̱o̱rɛ jɛ ba tuar. Ma ciɛ riaŋ, ma ciɛ riaŋ a la wil rɔ thalä, ci yɔŋ ciek mi niɛ, nyir wee da, guar wee da, marɛ kɛ yɛ, bɛ te nyam dhal. Nya lek lek lek. Tuarä nɔmɔ. Ma ciɛ riaŋ a la wil rɔ thalä, ci yɔŋ ciek mi niɛ, nyir dhuara, nyir wee da, marɛ kɛ yɛ. Bɛ te nyam dhal. Nya lek lek lek. An thilɛ mi dhik ba lat. Jɛn tuarä ma tuɔɔk jɛn nɔmɔ. An te cieŋ mi ci mi kuecä mi cieŋ a guɔkä media. Jɛn bakä jɛ mɔ. Ciek ma tëëk i̱ yuɛth cɔal ɛ Col Yiec. Col Yiec cɛ video du cɛ jak. Ɛn nyɛ kiɛ rik. Ɛn ci lar ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ciötdä kuanɛ kɛ tit. Kuanɛ kɛ tit. Tëë ciötdä jiäk. Kɛ ɣöö cɔal kɛ gua̱a̱r riɛk. Hey. Col, bi kɛ tuar gua̱a̱r. Gua̱a̱r ciɛ wut mi jiäk ma te riɛk. My dad. La tɔrɛ na, ciɛ na bor kɔ kɛnɛ köl yɛn. Ka de yɛ leny nyam mi jiäk. Ciɛ na bor kɔ kɛnɛ köl yɛn ɛ, ka de yɛ leny nyam mi jiäk. Bor wä na bak bä yaŋ nöŋ lar wä na bak bä weŋ nöŋ dup jani. Te rot kɛ ba kuny. Mi wi̱i̱ wi̱i̱, mi wi̱i̱ wi̱i̱ bä rɔɔd i̱ yɔ̱th ni yiëë ŋuan ciɛ wut jɛpɛ. Wä ma i̱ lɛp lar a wä ni riɛl i̱ ci kɛ gat puɔ̱dar kɛ gan jɛ dak kɛ ba cuuc mi cuɔɔl. Cɛ bä raw ni luaar i̱ wec cɛ bi tɔr i̱ thieŋ i̱ wec ci jiök rɔal a bäm dɛ gaŋ ruath yamaar i̱ ciɛ jiök yɛ riɛl nyɛ dak. Yɛ buɔr in dhor jiök luala, yɛ buɔr in dhor jiök luala, gua̱a̱r yɛ jiök luala ŋun dɛɛŋ. Col Yiec a ɣän nyi kiɛ rik. Hey. Cɛ ku jɛ kɛ nya go̱o̱r. Col, ɣän ciek i̱ cɔal i̱ nyi kiɛ rik. Ɣän cien a ruac jɛ ciɛ tëë mac mi pɛth thaarä. La nyuɔ̱ɔ̱r a bä rɔɔdä pal piny i̱ nya go̱o̱r lɛɛk i̱ nyi buli. Ca ruac a räp räp ciɛ tëë mac mi pɛth thaarä. Ca carä kɛ ɣal mi ca dom mac. La nyuɔ̱ɔ̱r a bä rɔɔdä pal piny puɔ̱nydä ɣän go̱o̱r. Ɣän ci ben kä live video kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi ben thiec mɛ rom kɔn ɛ leŋu. But cɛ kulɛ ŋa̱c mɛ rom kɔn ɛ. Cɛ ŋa̱c mɛ rom kɔn ɛ. Ɛ jealous. Ɛ ji̱ lɛth. Cä gul kui̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ yɔ̱ŋdun ɛ la pal ɛ kä kɛ ca lar cië nim dee bi mention. But dee raw today kɛ ciötdä guɛcä jɛ bä. Ca lar ciën dee ben ɛ bä ciötdä mention. Cä kui̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ yɔ̱ŋdun ɛ ji̱n jiäk jɛ ma. Ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ciötdä ba riɛk kiɛn guic. Ala yic kɛnɛ riɛk. Gɔ̱a̱n mindiɛn kɛ yic, yic ɛ ciɛ tol. Ɛ jɛn in diɛ wä laat ku tin kɔn kuɛ yɛ mi bä ku la luɔ̱ny ni duŋ di̱i̱n ɛ ba ruac. Kɛnɛ mi bä luɔ̱ny ni duŋdu. Ciɛn a ŋäc mi luɔ̱c ni duŋ yɔ̱a̱ŋdun kiɛ luɔ̱c ni duŋ ruac gar Kuɔth kɛ ɣöö riet cikɛ mess up. Cä ku jɛ Nyagolɛ. Cuɔl ɛn ɛn Nyikiɛr. A lar jiɛn ciɛ ɣän gua̱n ciɛni. Let me tell you. Ɛn nyam mi gɔaa ni ciötdä ni Nyikiɛr, Nyipi̱i̱ni, Nyabuɔk, Nyibulɛ. Ciötdä kɛ pi̱w ti kɔ̱c kɔ̱a̱c ɛn nyam mi. Ca cɔl kɛ ciöt mi gɔaa. Ɛn Nyipi̱i̱ni. Ɛn Nyikiɛr Wandiɛŋ. Ɛn pi bo̱o̱r jiök rial. Hey. Kiɛ mari. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Bɛ kulɛ tɛtdiɛn, bɛ kulɛ ciɛ duŋ wut ɔ lɔɔkä mëëdan ɛ lɔrɛ. Ɣän Col Yiec. Ɣän latdä ruacdɛ weth weth. Ruac cuŋä ciɛ liŋ, bä kulɛ liŋ ni ruacdu kiɛ bä liŋ ni Lul Gan. Ɣän ciɛ ŋä ram mi la rɔ liak. Mɛn bä liak rɔɔdä la ber a thokdu. A la ti lat yɛn kɛ mi yɛn ca kɛ dee loc. Kɛ ɣän kan mi ben a bä rɔɔdä nyuɔ̱ɔ̱r a Gaa-jaak te nɛmɛ nɛ ciɛ ruac a lat i̱ ba ŋä naŋ kä kɔɔt kɛ. Nyɛ cuɔl ɣän i̱ cɛ ku jɔɔc a ɣöö bi̱i̱ kä ma kuey. I̱ ba ŋä naŋ kä kɔɔt kɛ ciöt mi cɔal i̱ jak. Mëë dumɛ lat i̱ thiec jɛ ɣöö cakɛ wä kä cɛ ŋä naŋ kä kɔn kä ŋuan cakɛ win kɛ kɔn rɔ diɛl a yɛŋ ɛ ca ji̱ duŋ tiit cäŋ mi duŋ tiit cäŋ mi ni bilbil. Ciɛ lar i̱ cä dual kɛ jɛ i̱ cä rɔɔdä ga̱a̱k dhueel. I̱ cɛ ŋä gok. Jiöŋni ɛ päth Nyikiɛr kɔ la wa shopping kä ɣi̱i̱r yadɛ. Jiöŋni ɛ päth Nyikiɛr. Lär yɛ jɛ yɔ̱ni ɛ kä. Jiöŋni ɛ päth Nyikiɛr. Mi bä ŋä päth ɛ ŋä päthdɛ bakɛ nyieny bɛ lath kä live video bi ɛ kulɛ nɛn. Ha! Ciɛ mari. Min dɔ̱diɛn. Ɣän puɔ̱nydä larɛ ɣän kɛ tet. I̱ ciɛn luɔc ca luɔc kä ŋök. Kä ciɛn tekɛ nɛɛni mään te kɔŋ ciɛn ka kuanyä. Puɔ̱nydä Nyikiɛr a nyam bo̱r. Ca luɔc kä ŋök. Ciɛn tekɛ ni mään te kɔŋ ciɛn ka kuany ciɛn duɔth. Duɔth ciek dɔ̱ŋ ciɛn kuany. La tuɔɔk ɛ duundä kä beginning. Lar yɛn ɛ wä kuɛn ciɛn dee dɔ̱ŋ kuɛn ciɛ ɣän ciɛ ɣän nyɛ Gaa-jaak. Ciɛ thuɔɔk kɛ kuɛn cɔwdä mëë kuɛn nɛy kuɛn nɛy ni kɛ 12 years ago. And this time, I'm grandma. Ciɛn dee loc kuɛn col. Yɛn ɛ jɛn yɔ̱ŋdu mi naan ruacɛ da̱a̱y da̱a̱y kuɛn i̱ bi nɛ cɔwdu ben nyɔk na̱ŋ. Ciɛn thɛkɛ nɛɛni mään ti kɔŋ ciɛn ka kuanyä. Ciɛn kɛ kuany. Ɛn cɔwdä mɛ mar ɣöö bä cia go̱o̱r bä lo̱k ni yɛ. Col. Ji̱n ba ŋä naŋ kä kɔɔt kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ la wa̱a̱ Gaa-jaak. I̱ ba wä lar nɛnɛ nɛmɛ a gua̱ndɔɔŋda kɛnɛ jɔɔc i̱ bi̱i̱ni jɔɔc ma kuëë ci mär wä kä kɔɔl liŋ li̱eth. Ɛn nyamɛ. Ciɛ ɣän nyam i̱ yi̱th mi la naŋ kɛ kä court for nothing, for no reason. Niɛm puɔ̱ny judge mi ci nyuur nhiam dɛ guic in guic ɛŋä. Derɛ ŋa̱c inɛnɛ ram ruac jɛ kui̱c mi latdɛ. Ca ruac ɛn la thɛɛni ti ya wuɔc päät wi̱i̱ pi̱i̱ni. I'm not the one. No. No. Ciɛ ɣän mi la kuany ni duɔth nath. I think kä yɛn ni pan kä jɛ a bi ku dhil guɔk kä media. I̱ ban a lath thin i̱ ban a nin ku ruac a wɛth wɛth. I think ɛn pär yɛn ɛn gat nyaadu mi naan ɛ wi̱i̱ kä ŋa̱t ɛ min wi̱i̱ jɔɔdu. Kiɛ wala gat do̱o̱du. Min ku ruac ɛ wɛth wɛth inɛn ɛ dee cie ji̱. Ɛ bi nɛy ku wä pa̱a̱r kɔn ɛ ruɛy mi ci gaatkun thuk ɛ näk. Gaat kɔny lual than thilɛ gat i̱ ci näk thi̱n. Col. Ci riɛl lar inɛnɛ yɛ wala ka cam kɛ ma muɔ̱n ni wi̱i̱da. Na thɛr ya muɔ̱n ni dee cam. Ci nɛy ɣac kɛ bɛl kɛ dhar kɔ ti ri̱i̱. Ci ɣä kɔn ila ɣä go̱o̱r kɛ bɛl bi nɛy ɣac kɛ dhar kɔ. Kä dhi nɛy. Kɛ män ŋa̱ni tëë rɛt dup yi̱ täŋ. We not. Ba ku la a ciɛ lar nyi kiɛ lar ruac ɛ jiäk. I give to you today. Yɛn banɛ thuk kä media kɔn diɛl. Ruac ji̱ ɣaak ɣaak ci ka̱m duŋ ruɛɛ ruɛy latdɛ ni thuɔ̱k kä ji̱n ruɛy yɛ puɔ̱ny cien kä ŋu. Ɛn ci yɛ ɣän puɔ̱ny cien buɔ̱r mɛ cal jɛ riɛk ɛ riɛk ɛ wi̱i̱ ɛ liɛth. Ci li̱w ni mandɔɔŋdɛ jɛn kual cɔl riɛk kɛ jɛn. Ca cɔl riɛk kɛ ko̱r. Ca cɔl riɛk kɛ ɣöö cɛ na näk. My dad lat di mɔ. My dad a business guy. Jɛn in tɛɛ tuɔr in kuet di ji̱ la wee ci ruɔn na bak bi yaŋ nöŋ la ruɔn na bak ba wɛŋ nöŋ dup jani. Tëë nyiee man ti 25. Kä lätdɛ kä Sudan nyiee dhen dup. Ciɛ rem ni kɛ kɛ media guamɔ. Kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ tëëkɛ wec kärɔɔdɛ kä Kɔrɔtɔŋ. Ci kac wanɔ, ci kac wanɔ, ci kac wanɔ, ci kac wanɔ. Ɛŋu wä duŋ ciaadɛ nööŋ thi̱n ɔ? Ala yɔ̱ŋdun ɛn ci yɔ̱ŋ. Cikɛ kuɛth kɛnɛ nyi̱i̱kun da̱ŋ rɛw. Ken yɛn kɛ loc. Cia kulɛ wä ben kä ŋä ɛ tëë mi jiɛl kɛ piny. An a jiök ɛn ɛmɛ cia latdä ɛ jiök ɛ ɣän. Nyi̱di. Puɔ̱nydun. Ala ɣän nyi kiɛɛr ɛmɛ ciɛ ɣän mi la mar a dɔɔp. Let me tell you. Ruac ji̱ kɔn nyi̱t gaa jiök te nɛmɛ nɛnɛ. Ji̱n mëë kuoth wuni kɔ cieŋ i̱. Mɛn dɔ̱diɛn. Ciɛ lar ji̱n ca ni kuoth ni thäri kɔ a gaan mani kɔ. What about you? Mëë ca i̱ kuoth a wut yal buk gaak. A lat jɛ la yal luɔm kɛ rɛy kaari. Tëë mi jiɛl kɛ piny la wee ɛ tëë thär bä jak ɛ tëë kɛ thär tekä media. Mëë ca thiec ca jiök ɛ nyi kiɛ rɔ yɛn kɛ ciötdɛ te thar thi̱n cuɛ wek yiëë. Mi kɛ nyiee kɔ tëë ca post. Kɛ nyɛri beautiful te thär gɔw jäli thär beautiful kä media cikɛ thär ti lëëp kɛ rɔ̱ nɛnɛ ti la wee ti te ji̱th cië kuɔ̱n thär nyiet kɔ thär beautiful. Kɛ nyit ti jäl nyamɛ kɛ piny. Ɛ bä kɛ ja̱ŋ ma thär nyietkun. Nyiee kɔ kɛ nyiri a mɔr a gɔaa. Ti mi̱th kɛ kuan ti gɔw. Ti ci manikiɛn a ɣa̱c kɛ bɛl. Ti ci a mɔr a gɔaa thär ti beautiful kɛ nyiri beautiful. Cikɛ thär lëëp kɛ rɔ̱ nɛnɛ ti yiëë kɛ ciɛ mɛ la kun yɛ lip thok duëël kɛ ŋa̱t. Ciɛ kɛn dee nɛy ben to̱k kɛ tëë thär ba poth kä media. Ɣän puɔ̱nydä ka̱n thilɛ thar mi te kä media. Mɛn dee na ku jäl kɛ piny i̱ tëë thär nyiet kɔ ti ba poth i̱ tëë thär nyiet kɔ ti kä media. Cikɛ nyiet ti kɔ kärɔ̱diɛn. Ɛ gɔw ni thär nyiet kɔ guecdiɛn. Tëë thär na thik bar na rɔ kɛ kɛ. Cɛ rɛ ni kɛ wut ëëdan ɛ wa jiäk ciek mi dap rɛy duɔ̱p. Mëë kuɔl ɛ wee gam ɛ ciek la guŋ ɛn ɛ bɛ wee ɣa̱c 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 kuɛ jɛ tɛ thär män kɛ ji̱th ciek kuɔn. Thär nyiet kɔ kɛ nyiet i̱ beautiful te thär gɔw ti ca mur gɔaa. Dee mɛn bäkɛ ben mat thi̱n. Ɣän, hey, ɣän Nyambor. Dee yɛ ben bä bi̱i̱ŋä ben cia leny. Ala kɔɔdu. Yɛn jɛn ram mi ji̱n lɛp yɛn kɔt biakɛ. Tha̱a̱ li̱pdun. Bidio ni ku cäk ɛ jäk. Ɣän thilɛ mi dee nyier na. Cɛ yɛ jiök ram kuany la duɔth kuan. Duɔth kuan ca com. La yɛ cam kɛ ɣöö nɛnɛ mi ken yɛ jek nɛnɛ tëë kuan bi thal. Bi yɛ cam kɛ gua̱a̱dun tëë bɛ jiɛn kɛ gua̱a̱ tɔt. Ram mi ben cam ni duɔthä ta̱a̱ kɛ ŋu thi̱n. Ɛn tämɛ mɛ gui yɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ Nyariɛk cäŋ ɣän luɔc ɛ kuän. Ɛ kuac jiɛn ɛ wa̱a̱ kuɛn. A jiɛk ɛ jɛ luɔc ɛ kuän. Ɛn Nyambor derɛ pɔrɔɔd ɛ dhɔl ɛ tɔt ɛ cie jakä. Ciɛn dee wä go̱ri ti la thurualikiɛn ɛ pen. Dee go̱r wut wut. Ɛn puɔ̱nydä ɛn nyamɛ col ɛn nyamɛ ciɛ lar i̱ liak. Ciɛ rɔ a liak ɛ baŋ lar rɔ a liak ɛ kɛ riet bä ra thor an yɛ ma ruac mɔ. Ni ɛmɛ ta̱a̱ wi̱c ɛn ta̱a̱ mi thiec kɛ ɛn ji̱ wec mɛ ciɛ ɣän gua̱n liakä cäŋ cä wä rɛy na la jäl ɛ kuɔy li bä rɔɔdä pal piny. Ciɛ ɣän nyam la rɔ a liak. But puɔ̱nydu mi ji̱n bi̱i̱ŋä ben pi̱t is simple. Bä nyuɔthi an Nyambor. Bä nyuɔthi. An ciɛn kui̱ te dee ban bak. Ni ɛn ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydä. Thieckiɛn ji̱ wec ɛmɛ mi cä kɛ mɛ inaŋ kä kɔɔt kɛn ji̱ kɛn pɛrɛni ku tɛn bi ban tɛt dɛw dɛw kɛ ciötdiɛn. Kɛ ɣän ɛn nyam i̱ guäth guäth. Ciɛn raan dee naŋ kä kɔɔt. Never. Ciɛn ku dee naŋ kä kɔɔt dee ciɛ wi̱i̱ kä kɔɔrɛ. Kä ŋän ɛŋu wi̱i̱ na kɔɔrɛ mɔ? Ɛn ram mi kual naŋ i̱ cɔwdɛ wi̱i̱ na kɔɔrɛ naŋ ɛŋä kä kɔɔt go̱r kɛ kɛ ma lɔ yɛri kɛ ciötdä. Kä ŋän ɛŋän dee wulɛ ka̱c kɔɔr nathä ku na lɛ pɔrɔt. Kɔn ni ɛn jɛn. Ɛn ciek ɛ ci cɔwdä naŋ kuɛ pɔrɔt kɛ ɣöö cɛ cɔw ciek mi ciaŋä cɛ jiɛk kä lo̱k ɛn ɛ yuk tet. I don't like it. Cia lar i̱ ci ni cɔwdɛ gua̱l kɔn i̱ cieŋ ma dhalä. Ɛ bɛ wä luny jɛ bi luny ŋa̱ŋ. Cia lar i̱ cien a gör. Kä cien a gör mɛ cieŋ kɛl. Never. Cien dee gör. Ci look at me. Puɔ̱nydä nyi kiɛr mi cɛ wee gör i̱ cɔw in ta̱a̱. Dee jiäkni young man mi education. Cien dee wä kuenyä tek. Cɛ wi̱c carä. Mɛn rɔ̱diɛn ciɛ rɔ dee kuɛn ŋän kä ruaadä. Ciɛ lar kɛ yɛn nyier gɔw nyier Gaa-jaak bia pälikä. Kɛ col cɛ ba bä kɛ nyi i̱ yɛn nyier Gaa-jaak kɛ yɛn nyier very important ni ɛ media dual yɛn kɛ jɛ. Ci nyier Gaa-jaak da̱a̱n di kulɛ wä kä media ma kɛnɛ dɛ guamɛ. Include you. Cia kueth yɛn ɛ buga cia par wec a der yɛ par wec bä. Ko cia nɛn rɛy duel. Muarɛ kɛ tak. Ci confuse. Ɛn ta̱a̱ kɛ gaat dee ti ciek kɛ gaat ku tɔrɔ. Cäŋ ci nɛy tɛ kɛ la bäkɛ dhɔr sometime la picture kɔn in. Ciɛ ɣän ciek tɔt. Ciɛ dee guut lo̱ny ni kuɛn dee dɔŋ kuɛn ciɛ ɣän yɛn. Ci nɛy dɔŋ kuɛn kuɔth nyier Gaa-jiök. Ci gua̱a̱k kuɛn ɛ yɛ thɔk. I'm done. Ci nɛy kuɛn ɛ la dɔŋ. Ci nɛy kuɛn ɛ la bebini. Ɛ kɔn nyier thuɔ̱k la ya kuɛn kɛ kɛ yiec mi bi wä te dhɔru la ciek. Mi ci tamdu ciɛ dan ɛ ci gaat ku cikɛ te gaat. You stop. Ci nɛy rɛw kɛ gaat kɛ wi̱c caari. Ba nɛy puɔl ɣöö cieŋ ci wä gör kɛ cɔw bä la rua päli piny. Bi calm down. Ci nɛy dɔp ni turuk ba wä te bɛk bɛk wi̱c caari. No. Ala görä mi dɔŋ bia naŋ kä ŋäc cia bɛ naŋ ni ciɛw. Kualɛ wä kuɛn ni Gaa-jiök kiɛ kuɛn ni Gaa-jaak. Cäŋ kɛn gua̱a̱r kɛ ti ri te wä kuɛn kä Africa yik a rɛw kɛ dhɔl wi̱c ca̱ri. No. Ca tuɔɔk. Kɔn ci ni dee gör credit. Puɔ̱ny ni Nyambor ya kuɔn dhɔra. Ya kam raar kɛ bi̱i̱ gɔaa kɛ loc ca wil pua̱t kɛ bul ni kɛ cäŋ däär. Ci nɛy dee ben yi̱k ni bi̱i̱ bɔr ba i̱ kuɛn kɛ bi̱i̱ bɔr kɛ ba lar ca i̱ kuɛn. Kɛ yio̱w ti pɛc ji̱n ti lät i̱ ɣä company kɛ two job. We not a cheap girl like me. Cɛn dee loc kuɛn wa dhɔl kuɛn kä Africa bä rɛ wä kuɛn ŋän kä ruaadä, no. Kuɛn i̱ cɛ thuɔ̱k kɛ cɔw däma ro̱o̱m. I keep my married. Ka̱n i̱ yuɔr kä media kuɛn i̱ ya lat. Mëë cä wä kä Africa kɛ 2020 cä dee wä jal kä media ya ŋä kuɛn. Kɛ I'm not desperate. Ka̱n desperate. Kuɛn a wut mi te education. Kɔn te nɛy kɛ limit. Limit kuɛn te nɛy kɛ limit. Ci nɛy dɔ̱ŋ kuɛn. A la wiecda ciɛ wä rɔm nɛy ni gaat do̱o̱n ni kɔ gaat nyiet kɔ. Culɛ ji̱n single married. Ci rɔɔdu dee liak. You single married. Where is your husband? In Juba. Cɛ married kɛ män di kɔŋ. Ji̱n ɛ wiɛl ji̱ rɛy duëël jɛn ɛ tɔɔk i̱ ci confuse. Tɔɔk i̱ la mi ci confuse mɛn wi̱i̱ rɔɔd i̱ yuɔthin. Nyam mi naan in lat i̱ yɔ̱ŋdun ɛmɛ. Ciɛn dee kuëth kɛ jɛ. Cieŋ i̱ kuëth kɛ 2 years ala nyamɛ. Nya lul biɛ päl kä bä ciöt mɛn cin. La nyɛ yieen lul ɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ kä mamɛ ci nyɛ yieen bä lɔk ni jɛ bi nyɛ kiɛɛr ɛ loc inɛy. 2 year. 2 year. La nyɛ yieen ɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ kä. Bɛ nyɛ yieen jiök ɣän go̱o̱r ɣä dee nyɛ kiɛɛr ɛ loc päl ɛ ŋä kɛ ɣöö ŋän yɔ̱ŋ. Nyɛ yieen ɛ jiök nö nyarik ni nyɛ kiɛɛr la tëë nɛy te la locɛ. Ɣän guɛcä ni situation ɛ tëë thi̱n. Ɣän ni situation dɛ ci nɛy rɔ luɔt ɛ ɣöö bi nɛy wä rom kɔn jɛ. Bi nɛy gaak. Kɛ ɣöö tëë riɛkdɛ mi ro̱ŋ kɛ jɛ mi nyieeny kɛ jɛ a day and night. Ciɛn dee lɛ wä gaak kɛ jɛ. Cɛ cu päl. Bɛ na ben thiec jɛ ɣän baŋ loc inɛy. Ala yiaŋkun guic kɛn ŋäk media. Thilɛ mi dɔ̱ŋ guic kɛn ɛ gɔlä. Ɛŋu lo̱k yɛn ɛ ciöt mi la ciöt gua̱ndɔɔŋdun mi gɔaa ɣɔn la nɛy cɔal kɛ Gaa-jiök la pɔrɔt. Kɔn mi ca ŋä thiec la lar rɔ ɣän nyɛ nathɛr. Ɣän nyɛ nɛn ti cɔal i̱ Gaa-jiök. Kä ŋa̱ni kä cie nyɛ lieth. Kä nɛy ti cɔal i̱ cie bi ciök. Am kua̱ pɔrɔt. Ciöt gua̱ndɔɔŋdan i̱ jiök ki̱i̱r. Nhɔk ni ɛlɔ̱ŋ. Ciöt dee gak ɛ bä na naŋ kä kɔt kɛ ciöt gua̱dɔɔŋ. Ɛ yɛn la, ɛ mi la na wee Gaa-jiök, yɛ mi la nɛy diaal ruac i̱ Gaa-jiök, ku nɛy feel proud. We feel proud. Jiök ki̱i̱r. We feel proud. Ciöt gua̱ndɔɔŋdan i̱ nɛy dee lo̱k. Ɛ bi nɛy na naŋ kä kɔt. Yɛ mi ni ji̱n ba naŋ kä kɔt kɛ ɣöö la ciöt ɛ Gaa-jiök ba lar gua̱ndɔɔŋda. Liŋ li̱th. Ciak yɛ ŋäc liŋ li̱th dee thiec i̱ wat ka̱ny dee. Kɛ ɣöö derɛ go̱r yɛ mecdu mi lat i̱ bi ŋä naŋ kä kɔt. Derɛ go̱r nimdɛ. Ni ɛ ɣöö naŋ ŋä kä kɔt kä feel proud ɛ nyam pɔr. Am feel proud. Kɛ ɣöö dual na kɛ ŋädi. Ŋäc jiɛ la ka go̱r kɛ ma tueeny ni ɣɔɔ dɔr. Kä ka̱n mi cuɔ̱ŋ kä kɔt. Wa na go̱r kä kɔt wa training ɣɔɔ dɔr. Kɛ ɣöö ciɛn dee jal kɛ lul kɔr wut ɛ look at me. Gua̱n gan kä go̱o̱n ɛ rɔk ɛ yaŋda. Cakɛ jal dɔr kɛɛl. Ci lɔcdɛ jiɛk ɛ jɛ. Ɛn ciɛn dee wur kɔr wut ɛ. Ciɛ dee jiɛk ɛ dhɔr. Picture kä bikɛ jiäk kä media guamɔ. Dhɔr ɛ nyam bor. Duel mindan. Ɛ mëë ŋuɔt gaat kä kɛ bee bi ni ŋuɔt kɛ ni̱n kɛ nɛmɔ. Ɛ kɛ ti nyin tiɛn. Kä dhɔr ɛ ciɛn liak ni rɔ kä käl gär guamɛ. Ciɛ ɣän nyam cikɛ kɔn nyier la kuɔn na ne thok duel ɣaay. Yɛ wi̱i̱ ben duel bi kɔk rɔc bɛ kac wumdu. Wi̱i̱ wee wi̱i̱ kä wa̱i̱ rɔ, wi̱i̱ wee nyuri. Bi mor gööt bɛ luŋ ni jɔkdu nɛnɛ. Ala ban. Thilɛ jɛ kä kɔn nyɛ nathɛr ca tuɔɔkä. Ca nɛy ner ɛ kuɔn thok duel, thok duel nyɛ nathɛr. Ɛ cieŋ kan i̱ yɔt kä jal, ɛ ci jal ben cieŋ ɛn dhɔr ɛn tɛm i̱ ji̱n bi̱i̱ thi̱n. Ta̱a̱ lät kɛ juɔk kɛ liw mi la latdä. Thilɛ tam kɛ jɛ mi cɛ clean. But mi ji̱n bi̱i̱ kɛn ta̱a̱ ciɛn dee piɛl ciɛm. Thilɛ mi di ŋuäc, thilɛ mi di nɛn piny. Kɔn nyier in cɔal i̱ nyier nathɛr ci kun nɛy nɛ thok duel ɣaay, how are you now? Cikɛ kɔn nyier la kä ji̱ dueer ran bi kun i̱ jiök ɣaay. I̱ yɔ ci wee ɣɔk wi̱cdu rɛc bɛ ko̱k rɔc bɛ pär waandu. I̱ yɔ wi̱i̱ wee nyuur wi̱i̱ thop pani. Bi ban ben luk ɛ puɔ̱nydu. Ciek ɛn ciek mi dee ciek ɛn dɔ̱ŋ jiɛn dhɔrä a bɛ lot ni basement wee bi lath a laundry. I'm not the one. Ciɛ dee jiök nɛnɛ i̱ ciek ɛmɔ tëëkɛ duel mi ken ni nɛnɛ. Ɛ cia duel kɔk. Duel mi ci gua̱n ɛ wä cuɔ̱ŋ kä road. Ɛ yɔ̱ŋ ciɛ kɔk, ɛ yɔ̱ŋ yɛ kɔk ŋiɛn tɛn bɛ rom. Kä yɛ cuɔ̱ŋ kä road lany kɛ jɛ ram mi rɛn ni rɛn mi nyuur ɛ duelɛ. Kɛ ɣöö ruɛn ɛ jɛ kɛ yio̱o̱kɛ. Cɛ jɛ kuri. Liak i̱ yiëë kɛ yɛn nyɛr thuɔɔk. Ŋäc yiëë mi ci ni mi jäl ni rɛy Sudanese ni. Mi ciɛ la riek ɛn nyɛ Nuäärä, mi ciɛ la riek ɛn nyɛ Nuäärä, ba i̱ thiec nyɛ Nuäärä wen ɛn nyɛ Nathɛr ba wee ya ji̱n nyɛ Nathɛr. Dhani ilar kɛ yes ji̱n nyɛ Nathɛr. Tɛn ikɛ different. Mi jɛn a lat di. Ko mi la ri nɛnɛ. Cia nɛy leny, ci nɛy far kana, ci nɛy tekɛ media. Kɔn kä kɔn nyɛr ismani. Ruac nɛy jɔɔri ki dhuara. Kä kɔn nyɛr very important. Mi la ruac jɛ thil lɔ tam kɛ wä Gaa-jaak, Gaa-jiök, no. Ciɛn ruac a Gaa-jaak, Gaa-jiök. Kɔn cikɛ kɔn ni ɛmɛn ku ruac kɛ di̱n ɛ ba ruac ɛ mɛydan ɛ ŋuɔnɛ ɛ gɛ ba kulɛ ŋa̱cni ɣöö loc ni duŋ rɛ̈ɛ̈k kä ɣöö cɛ ruac kɛ ruec kiɛ bä ŋa̱cni ɣöö loc ni yɔ̱ŋdun ɛmɛ ɣän ka̱n ɛ cɔl i̱ nyɛ jiök ɣän ciɛ nɛy ti di̱t ɛ kuethä ciɛ mɛn wi̱i̱ gua̱a̱r kuɛth. Ɛ biɛ lar ɛ riɛk nɛnɛ ɛ riɛk kä what about yic? Mi thilɛ gua̱a̱ni mi gɔaa, what about your dad? Curi ɛ lar nɛnɛ, ɛmɛn dan, ɛ wecdun, ɛmɛn ɛ wala cam ŋuan muɔ̱n ni thi̱n. Kuany lɔc dhɔnä. Ci ja liŋ i̱ wec ɛnan la jal ɛ bä ŋa̱t bɛ ji̱t ɛ yuay, bɛ riaŋ, bɛ ji̱t ɛ yuay. Wec amɛn dan ɛ wec riaŋä. Yɛn Naath ɛ rɛk kɛnɛ cieŋ lap kɛ ka da̱a̱kɛ. Nathɛr ɛ rɛk mi ci wä thi̱n la ko̱k kɛ tɔɔŋ ti bi ben thal kuän. Bi kɔk kɛ kuän kɛ kuän la ɛ kɔk kɛ ni ɛmɛ ti kä Canada mɛ ŋa̱t ɛ bä wät Canada, North America, ci mi̱th kɛ kuän free wi̱i̱ kä thuk bi kuän wä kɔk. Ca dee ka̱m kuän free kä thuk mɛ kɔk gua̱n ni kuän. Ɛ Nathɛr lɛ yɛn ɛ kueth kɛ jɛ i̱ wa kɔakɛ pi̱w i̱ kɔakɛ tɔ̱ɔ̱ŋ pi̱w tɔ̱ kɛ thok ba thil pi̱w ti dee kɔk. Yes, kɔakɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɔk i̱ kuän kɛ ɣöö rɛk. Cakɛ kɔk kɛ kɔn kä rɔɔdɛ bä te jalap ni thi̱n ɛ Nathɛr te kɔakɛ kuän kä kɛ. Rɛk ciɛ dhɔran ɛ mi ci wä raar ci wä niɛɛ raar. Ɛ rɛy cieŋ ci dee kɔk kɛ kuän. Dhɔra la ni na nyuur ŋäc ni nyuur nath kɔn ni tëë ku mi̱eth ni kumɛ South Sudan dee ni lɛ wä dhal jäl taŋ. Dhɔra cikɛ kɔn ni ti jiäk ti la män amut. Kɛ ɣöö li bi gua̱n business mi ji̱l dup bi ɛ bɛ näk. Bi kuakɛ kulɛ ka̱n wi̱i̱ kɛ mut ciekdu. No. Gua̱n ni kɔŋ ŋäc kɛn rɛk gua̱a̱ la gɛr ni mɛn cɔal i̱ babur rɛy. Bɛ kat ni wuɔc piny thuk ni wäth ni tëë la palat a liam ɛ thi̱n. My dad. Päl tin diaal a lat i̱ tekɛ ŋa̱t ni te ci gɔ̱a̱r i̱ cikɛ gɔ̱a̱r ŋa̱t ikä. Gua̱n ni kɔ go̱o̱r kɛn duɔl gɔ̱ɔ̱l a kɛ tɛl tɛl yɛn ila kɔk ni yian duɔ̱ɔ̱k ɛ Sudan. Bi ŋa̱t ni kuɔ lɛl. Bi business bi ɛ lat. My daddy business guy. A jɛn kuɔ la tɔrɛ i̱ ruɔn nɔ ba bä yaŋ nɔ la ruɔn na ba kɛ bä wɛŋ nɔ dup jani. Tɔ ro̱o̱d kɛ ba kuɔny. Cikɛ kɔn ŋäcnɛ i̱ dääk tɔrɔk kɛnɛ dääk cieŋ. Ciɛ ni dee kuɛth i̱ tëë muɔ̱ɔ̱n ni ti la kɔak kä dhɔra. Nathɛr ya dee kɔŋ ni muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Dhor kɔ diɛɛl in kɔn Nathɛr thieekä kɛ cieŋ läŋ, thieekä kɛ cieŋ waŋ kɛɛc. Bɛl diaal wakä gɛr kä wa̱a̱ndi wakä nööŋ kä nyɔŋɔrɔ wakä ben kɔak rɛɛk kä Nathɛr kä thuk ni dee wä lɛ cam ni muɔ̱ɔ̱n ɛ lä duŋ. Kɔn ŋäc ni piɛth ni pi̱th kɛ tuŋ go̱o̱ŋ. Jɛn la nɛy a pi̱th. Ci nɛy cam ni many tapni. Many tap piɛth kɛ ni gua̱a̱ tɔt kiɛ mi ti ka̱a̱k rɛw bi ka̱a̱k kɛɛl piɛth kɛ many tapni. Ji̱n bä kulɛ loc ni ŋu thi̱n kä ruacdu yɛrɛ ɣɛ muaŋ. Ci jam ci wä kä di̱n a ba ruac ci ben kä duŋ ruɛɛ a ruɛc latdɛ ni thuɔ̱k ëë ruɛc ca te gɔw. Kɔn cikɛ kɔn ni ti jiäk te naak nath. Cikɛ kɔn ni ti jiäk te ga̱a̱ nath. Ci nɛy dee ruac ciɛni. Cikɛ kɔn nɛy ti la män nath män kɔ amut. Kɛ kuaŋ nɛɛni ti ca näk ti ci li̱w. Ci nɛy ɣɔɔ nath ci nɛy kɛ gurap. Kɛ kɔn nɛy ti la tëk kɛ nyin kɔ. Cikɛ kɔn nɛy ti ji̱ jɛ lɛthä. Ti la kɛɛrɛ kɛ ɣöö ci raan tekɛ education. I̱ cɛ lat ɛmɔ cɛ jek. Ɛn ɛ jiöŋ raan thank you. Cikɛ kɔn nɛy ti ji̱ jɛ lɛthä. Col. Ɛn cɛ wä lat i̱ ca naŋ dhɔrä tiel di theen. Wer kä picture kä dhɔrä guicɛ kä picture kä diaal. A dhɔrä ɣän kä ruaadɛ mëë ta̱a̱ thi̱n a la puɔ̱ny ni Nyariɛk mäni mi cieŋ walɛ. Independent woman. Independent woman. Ciek ɣän ciek tëk kɛ nyin wutdä. Ciek ɣän ciek dee niɛn nyuurä thil lɔ cɔw. Ciek ɣän ciek la tëk kɛ ɣöö mi ci duŋ wutdä mi ciek ka̱n. Ciek ɣän ciek mi ci dee survive mi thilɛ cɔw. Ta̱a̱ kɛ 17 years. Rɛy dhuaarä nɛmɛ ɣän kärɔa 17 years. Kɔn a gaatkä. Ɛ cäŋ ni mɛn ku yɛn a gut i̱ nyɔk rɔ kuën i̱ bɛ nɛy bɛ naŋ. Cieŋ dee kuɛn cɔt ɛnɔ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱k kuɛn dee cɛ thuɔ̱k. Mɛ dak ɛ ŋän yiaŋ gaat kä ŋot kɛ kuɛ gat dee ɛ 10 years old. Kɛn tämɛ ɛ 28 ku lɔ wä kua gal kua lɔ wä no̱o̱ŋ i̱ cɔw ba bul ɔ puɔt kuɛ la gaatkä. Ku la mäni wutdä kiɛ gaat döödä. Ɣän cieŋ nɛy dee cɔl ɔ kɔn nyier balaŋ kɛ kueny nɛy gar bi̱ny ni nɛn kɔ̱kiɛn. No. Kɛ ji̱n mi wi̱i̱ tekɛ nɛn raar diɛn ka̱n ciɛ min ɣöö ji̱n balaŋ. Your own is very important. Kɔn nyier la kuɛn kɛ di̱ŋ ti ca cɔw kɛ ya ka guɛc kɛ gölä lɛ ni guic kɛ wäŋ kɔ. Cɔwdu la ja cuuth ji̱n. Guɛcä jɛ, I think ti nyit Gaa-jaak ti very important ti dee ti kɛn dee ruacdä nɛmɛ loc tɔ. Ci riɛl la riɛl nyamä wäth yarä kɛ nyiek ciɛɛr. Who are you, Chol? I see you kä media, the way you talk, the way you act, the way you lie. Moc thok dakɛ wä ni video dä ja̱a̱ŋ kä media. Thilɛ kanɛ kɔn kueth nyaadun. Jɛn ciɛ yɔ̱ŋ ɣän kä ciɛ yɔ̱ŋ gua̱n jiäkni. Yɔ̱ŋ a kui̱ ŋɔaŋni thil luaac. Kɛ kueth ni diaal thilɛ ram mi cɛ kueth. Cɛ kueth kɛ nyit kun da̱ŋ rɛw, nyit Gaa-jaak. Ti cikɛ kueth kɛnɛ kɛ guɛcä ni kɛ kɛ waŋdä kä keni bä raar. Ala ɣöö kulɛ bä dhɔl ŋä puɔ̱ny ni nyam bä dee ŋä dhɔl ji̱n nyɛ cuɔl. Kä ci gua̱n dhɔl du dee la gör gölä. Dee ra ji̱n an jany tɛɛkä. Tëëkɛ nyier Gaa-jaak ti thuɔɔk ti ŋa̱cä ni ɛ wi̱c ɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ala ɣöö mɛn ku wä bɛ raar tɛŋ rɔ pan pan. Ci nɛy wuni a kueth ci kueth ci gaat dhɔaar a kueth ci ŋi̱i̱. Kä jɛn ŋuŋu kuäär ma ti thi̱n ɔ. I̱ cial i̱ ji̱ käny kiɛ wala whatever is. Keni kɛ kueth ci ŋi̱i̱. Kä cu riɛl lar ala ji̱n liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n pa yɛn kueth yɛn ɛ buk a kɛ guɛc yɛ kä live video ji̱n puɔ̱nydu pa yɛ lath kä ŋa̱t i̱. Mëëdan ɛ ji̱n friend la guɛc ji̱. Mani ɛ wut ɛmɔ mëë kueth ji̱ guɛc ji̱ kä live kueth tëë cɛ ka̱m ji̱. Tëë ɣëë different kɛ kueth kɔ. Ɔ kuanɛ ni ɛ mɛn ba ni ben thurwet ɛ mi̱eth thi̱n mi jäl kɛ piny lo̱k ɛ ben kä media. Duɔ̱cɛ ni naakä. I̱ ti go̱o̱rɛ ti lätdɛ yɔc cɛ wee ruacɛ cɛ compute kui̱ mi latdɛ. Tha̱a̱ li̱pidɛ. Thilɛ ram ɣän puɔ̱nydɛ cäŋ jɛn wut ga̱a̱ri mi la kɔn a cɔl wut ga̱a̱ri thil ram dualɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ruac. Ba dee luɔth ɛ wut. Dee luɔth kɛ ciöt mi cɔal i̱ wut. Ɛ luɔth ni Kuoth ɛmɔ te nhial kɛnɛ gua̱a̱r in daap bä kɛ maar kɛn da̱a̱ rɛw. Thilɛ mi luɔth ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Dee diɔt yɛn ɛ kumä. Kɛ ɣöö thilɛ ram bär ŋuɔ̱t. Ɛ mi ji̱ ram mi dɔ̱a̱r mi ci yɔ̱a̱ŋ. Kuan naŋ kä kɔt kɛ bidio ni ku ka̱n thi̱n ŋäc yɛ mäth ku ca kɛ kumä ɣöö cuarɛ mëë luuk nɛy kɛ ɣöö lakɛ nɛy ti kɔŋ wa thi̱n. Ca kɛ luäk ca kɛ jiö cieŋ bia raan nyɔk thi̱n. Bidio ni ku ca kɛ ka̱n ca kɛ record. Ca kɛ ka̱m ma. Kuan ni naŋ kä kɔt. Naŋä kɛ bidio ni ku. Go̱rɛ jɛ ɛn ɛ ci ɛ muɔr dɔk ɛ lɔ yɔr kɛ duundä. Tiak yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kuendun illegal. Ŋuɔ̱n ɣän kä married kä Canada kɛɛliw. Kuɛn kɛ yɛ raar gua̱a̱mɛ an yɛ naŋ kä government. Illegal married. Kɔn yɛn divorce pɛy puɔr ka̱n ɛ ka̱mä. Ka̱n divorce. Kä yɛn illegal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ ma ci yɛn kuäärä Kuɔth Nhial kɛ yɛn illegal. Ciɛ rɔɔdä dee bother. Ni ti la ra kuɛn kä rɔɔdiɛn bi lätdɛ bi taap. Ni na kɛ yiec kɛ wäär thilɛ ma ya thiap ɛ kɛ ɣöö ba ŋä kuɛn kɛ bi̱i̱ bo̱r. Ɣän ci duŋ daa kac rɛɛk. Daa bä turuk. Ci kac ni ŋä rɛɛk. Gua̱a̱r ciɛ ŋa̱t ciɛ yi täŋ lätdä thi̱n ɔ. Lätdä ni kä thokdan di̱i̱t mi. Ni kä thokdan di̱i̱t mi jɛn ɛ lätdä thi̱n. Ciɛ yi täŋ. Jɛn kuɛ la latdɛ jɛ ci lar wä na bak bɛ yaŋ nööŋ. Ko la lätdɛ bɛ ɣɔk bɛn kɔk bɛ lät ɛn ruɔn bɛ lät bɛ ɣɔk bɛ kɔk kɔk. Ɛn ciɛn liak ni rɔ kɛ kɔn ni ti mi ci wä kä pi bo̱r yi thiec dee wec dhɛɛŋ. Kɛ gua̱ dɔ̱ŋ tëëk wec. Wec dɛ kä ruaadɛ ma ɣöö nɛ kä ruaadɛ kɛn gaatkɛ. Kä kuɔr tɔŋ. Tɛ tuar wut mi yal kaŋ lul col la wee kä kuɔr tɔŋ gɔal dhɛɛŋ a gua̱ dɔ̱ŋ a nyamɛ. Tɛnɛ kɛ wec. Ci kɔn dee far ɛn puɔ̱nydɛ. Ci goro ci a ŋa̱c iŋä ram mi di̱i̱t nyi cuɔl. Ɛn ciek nyieth nyieth ken nɛn mɛ ta̱a̱ kä kɛm. Nɛy ti nyɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ ŋa̱c kɛ ŋäk kɛ di̱i̱m ŋa̱c ŋäk kɛ cär kolä. Ma ni ɛ kɛn nyit kɛ a jaak ŋäc kɛn ɛ ŋäc nyi kiɛr ŋa̱n ŋa̱. Cieŋ kɛɛr cu wee ŋɛ̈ny ba ben jiäk kä midia ɛ tän a ro̱o̱l ɛmɛ. Mɛ ta̱a̱ kä Africa la jal te waŋ ni ni nɔnɔ di duany. Cɛ cieŋ kä di̱i̱mɛ. Ŋa̱c ŋa̱c gɔaa jak ti ŋuan mi gɛ jak mi ci cieŋ kä di̱i̱mɛ. Ŋa̱c ŋa̱c ci cieŋ kä cär kolä. Thilɛ pany duk cɛn kan wä thi̱n. Ciɛ dee la riɛrɛ kɛ nyi kiɛr. Mɛ guic yɛ mɛ nyieth ba dee ɣöö nyieth ram pɛl pɛl ci ŋän yil yil yɛn a kɛ yɛn ruac a da̱a̱y da̱a̱y ciɛn a jamä bä ma wä lar bä ma lar kɛ ŋä la ruac kɛ kɛl. But mi ɣöö cä lar yɔ̱ŋdun ɛ daan ɛn cia jiäkä ŋä kɛ 2 year, 2 year cä päl. Ma luɔcɛ jɛ walɛ mɛ luɔcɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdu ben yuɔth thi̱n. Cä päl kɛ 2 year ti la na thiec ɛn wi̱c nyi kiɛɛr luɔc cia nyɛn ŋä kɛ ɣöö ŋän yɔ̱ŋ ka̱n dee wä ruac kɛ yɔ̱ŋ. Ti ci raan dhɔrɛ ciɛ däk. Ni diaal kɛ thiŋ gili. Kɔn nyier Gaa-jiök ni kɛ thiŋ gili ti ŋuan kä ni yɔ̱ŋ kɛ thiŋ gili. Mɛn ci nɛ yɔ̱ŋ ko ci nɛ kac kɛ cɔw bi nɛ kac kɛ cɔw nɛ kac kɛ cɔw bi nɛ kac kɛ cɔw kɛ kɔaŋdɛ kɛɛl kɛ tet. Rɛy duël ri̱i̱r ri̱i̱r. Ɛ yɔ̱ŋ lätdä ni mi cieŋ kä ci rɔɔd ben jak ɛ yɔ̱ŋ. Ɣän thiŋ gil kɛ 17 years ka̱n ma̱a̱th ɛ kuaŋ. Ikɛ ɣöö ɣän thiŋ gil ba cɛy-tan dɛp. Liŋ ni ɣöö ci cɛy-tan ɛ käp, ci cɛy-tan ɛ käp. Cɛy-tan dee ɛ kuaŋ ben kiɛ thokdu. Cɛy-tan cɛ ji̱ jiö ma̱a̱th kuaŋ bi ni diaal wä kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaat nɛɛni diaal jiɛn kɛ include puɔ̱ny ni ɣän nyi kiɛɛr mɛ ci kɛɛt ci li̱w. Cä rɛɛt yɔ̱ŋä. Pay gaat na pay kɛ li̱w ɣän puɔ̱ny ni nyi kiɛɛr gatdä ci li̱w. Cä rɛɛt yɔ̱ŋä kɛɛtdä min kɛɛtdä. Cä yɔ̱ŋ i̱ bä ni diaal wä kueth kä midia. Ɛ bɛ te mi lar jɛ nɛnɛ cɛ poc i̱ lia̱a̱ cia kɛnɛ lia̱a̱ gatdä cikɛ pär ca dee kueth. Ɣän waŋä kueth lia̱a̱ ciaadä. For no reason. Mi ruacɛ kɛ kam wi̱i̱ni ɛ tɛ ram mä nɛy ben a biöth kɔn ka jiök ciɛn dee luɔc i̱ ba wä lar inɛnɛ tɛ duŋ cia mä tɛɛrä. Cɔm mi ci nɛy thuɔ̱k ɛ cäŋ ɛ jɛn Africa dee nɛy luäk ni jiɛ ruɔm kɔn ci nyi kiɛr. Ŋäc yɛ pet dee tëëkɛ ŋa̱t tëëkɛ rundi tëë 17 years. Cä la̱r yɛ cieŋ ɛ ci kɔn ti la dɔ̱ŋ a dap wä dap wi̱c caarɛ bi wä jäŋ ni gua̱c gan muɔc thi̱n yɛ man pɔlɛɛk. Kɔn nyilɛ yɛn ka kuɔth i̱ car mi̱eth ni mi ci tëë cɔw ti ŋuan bi dɔ̱ŋ di tëë cɔw rɛw kuɔ mi ci dak bi cɔw in dɔ̱ŋ kuɛn. A cieŋ cikɛ com a cɔw diɔ̱k te ni kɛ di̱ŋ di ti. Tëë kɛ ri̱th dhɛn mi ti mi däk i̱ kɛn i̱ tɔ̱. Kiɛ kɔn nɛy ti la wä kuenyni yɔ̱ŋ kɔn ni nɛn kɔ̱kiɛn ba kä ba lak ba kä duruɛth ba moc kɛ bieyni ba naŋ kä ŋa̱t kä thɛntɛr wa kä wa buɔl puɔt. I̱ bi niɛn kɛ la̱t kɛ wäär i̱ bi kulɛ wee bi pɔrɔt i̱ ti̱i̱ kɛ cɔw ci nɛy pɔrɔt kɛ kɔn nyier ila pɔrɔt kärɔ̱ kärɔ̱. I pɔrɔt for myself. Ɛn nyam lat i̱ ya̱ny ya̱ny ta̱a̱ kɛ di̱ŋ ti ti. Kiɛ liŋ yɛn ɛ wec ɛmɛ ŋa̱c kɛ ŋä kɛ ya jäl dho̱r inath wa kuɛk ciën inath la̱a̱k wa pren go̱r. Wa tɛk kakä wa nyin dho̱r inath wa kɛ liɛŋ no. Kɛ ɛn ta̱a̱ kɛ di̱ŋ ti ti thilɛ mi ŋɔ̱ŋ rɛy dhɔaarä wa nyin ciën inɛn kɔ̱kiɛn wa kɛ liŋ thilɛ a duɔthin. Yɛ jiɛk jiɛk ɛn a lɛc kä ti gɔw bändaan dil to̱k bi nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ. Bakɔ däk piny ni ɛ wanɛ mɔ. Ciɛ liŋ ɛn gua̱n nyirä. Ku yɛn baŋ liak a duel a mi ci duel a nɛn mi ci ŋul nɛn. Cɛ yɔ̱ŋ la pekɛ ni rɔɔdɛ ɣɔ kɔaŋ ɛn tap bɛ cuɔ̱ŋ ni tharɛ nhial bɛ wi̱cdɛ luɔ̱ŋ piny. I̱ bɛ nɛy diaal ben kueth. Kuɛ la ɣän cia jiäk yɔ̱ŋ kɛ ŋä yɔ̱ŋ yɔ̱ŋkun yɛn Gaa-jaak. Kueth ŋä kɛ 2 year ɛ gaan kä biɛtdɛ biɛtdɛ. Kuɛ la ɣän cia jiäk ɣöö bia yɔ̱ŋ kä dee mɛ yɔ̱ŋ mama dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuɔ̱kä. Cɛ ku nyan mɛ titkun kɛ walkun kɛ whatever. Jujunikun cɛ kɛ nyan. Kɛ cikɛ kɔn ni ti la tueth kɛ mi ci wee tueth bi raan bi rɔ tueth ji̱n kä ruɔdu. Ni kä background da kɔn ni ti yɔl bul. Thil ram luäŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ tueth thilɛ. Never. Mi ci wee tueth ni la tueth ni rɔ ni ɣän cien diɛɛr cien rɔ a juɔt dee te ŋu di kɛ ŋu. No. It not bother me. Media mɛ ɛ ruac thi̱n ca kɛ tuɔc nɛy mɛ wee bi nɛy li̱w kɔn inyam cɔl inyɛ yiëë lul wi̱i̱ tiɛ lɔc. Ca kam kɔ pua̱nykɔ ca kam gaatkɔ. Kuoth Nhial i̱ ciakɛ kɛn gaatkɔ kɛ pua̱nykɔ kɛɛl kɛn i̱ li̱w. Mi ci raan li̱w dee raan li̱w la ɣöö ci Kuoth i̱ ciak bi li̱w ci dee li̱w kɛ ɣöö ca i̱ tëëk ram mi tuöth ji̱ ni ɣän ci lɔcdɛ gul cakɛ wee li̱w. Kua cɛw diaal kua kä ko̱r lɛ̈k kɛn dɔŋ ti ci dɔŋ kɛ ji̱kiɛn ti ci dap kɛ ji̱kiɛn raan kɛ gaat bä kɛ la bi yɛ wä ko̱r lɛ̈k kɛ juuc juuc bi yɛ bɛ nööŋ bi yɛ ben kiɛk duëël. Wɛth ni ta̱a̱mdu. Ni kɔn bä yɛ muɔ̱ny ni ni freedom kɛ ɣöö bi raan lät kɛ la̱t. Ci rɔ bi la ba dhɔr. I̱ bi ben tekɛ ɣöö dɛk kɛ cɛw kɛ ŋu. Thilɛ mi leny yɛn ɛnɛ. Kun ni ciɛm a guic yɛn ɛmɛ puɔ̱nynɛ. Ɣän Nyambor. Tëë duŋ cia guic yɛn ɛ puɔ̱nynɛ. Ɣän ciɛn dee yɔ̱ŋ yɛn a wi̱i̱ kä media ti ri̱wdun pua̱nykun. Ti la nɛɛnɛ kɛn kɛ dik kɛn bi kɛ ben wi̱i̱ ca cɔw kɛ naŋ. Ciɛn dee wi̱i̱ kɛ duŋ cia. Puɔ̱nydɛ ciɛn dee wi̱i̱. Balɛ yɛn a lar inɛnɛ ɛ nyi kiɛr lar a liakɛ. Ti ri la ka lat la ka go̱r yɛn. Ka̱n mi ben raar baaŋ a thilɛ ram mi luɔcɛ ni jɛ. Mɛ da̱ŋ la ruac, ma la ruac kɛ duŋ nyan nath yieŋ la ruac kɛ duŋ ruɛɛ. Cikɛ ben in tɛ dhɔra. Ka̱n mi ben raar bä ben in tɛr. Yuk a jɛ lɛth bɛ yɛ naŋ ni thil guɛ bɛ yɛ naŋ thil. An ciɛn dee jɛ lɛth kɛ ti math kɛ ni kuaŋ kuɔm kɛ ni rɔɔdiɛn kɛ bieyni rɛy duël a cuŋ ni thar pua̱a̱r. Wëë wuur kä TikTok kɛ gaatkɛ. La yɔny nyɔn rɔɔdɛ. I̱ bɛ ben yɔ̱ŋä i̱ ciɛ kɛk. Ɛŋɛ kuël ɛ ben yɔ̱ŋ. Ciɛ bä happen. A yɛn ci jiök cieŋ ciɛ bi mɛn cin guɔ̱mɔ bä ɣän ɛ kuay moc kɛ credit. La rɔ pikɛ kɔaŋ a tap. Bɛ ben wak a tiɛth kɛ ciötdä kä media kɛ thok ciö. Thok duël kuɔn mi ci nhial a dämäkä. Kä thil mi ci nɛy rom kɔn jɛ. Nyiɛrɛ ŋä ka̱n mi ben kä Facebook a ba lar Gaa-jaak i̱ nyiɛrɛ kä di liök kä Gaa-jaak ɛn dee rɔɔdɛ wä pen ni̱en. Ɛŋu liök Gaa-jaak, ɛŋu ya lel ɛ kɛn? Kä cɔwdä cieŋ ca naŋ ciɛn a dee la pa̱a̱r kɛ ɣöö mi tëë dee woc kä cɛ kuɛn kä cɛ thuɔ̱k a dap kä jɛ. Derɛ kuɛn kɛ ciek dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dee wä nyier Gaa-jaak diaal ciɛ naŋ Gaa-jaak diaal bä. Ciɛ dee Gaa-jaak diaal wä nyier kä jɛ. Ɛŋu ku yɛ dee nɔŋ ɛn ɔmɔ? Liak nothing ci ni tekɛ media. Media mɛ tuɔk yɛn Gaa-jaak. Ri̱wdun tëë tuɔk yɛ tekɛ wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ. Tëë nyier Gaa-jaak ci tekɛ media ɛn ta̱a̱. Ruac raan cieŋ cɛ lan iŋa̱t i̱ ɛ media mi ya mi jiääk. Ma ti kä Facebook. Kuɔmɛ ɛ duŋ nyiet Gaa-jiök ɛŋu te yɛn kɛ Facebook ni mɔ yɛn nyiet Gaa-jaak. Dee yɛn jiɔ jiɛn kä Facebook. Kän duɔth kɔ la yɛn ka cam. Thil gua̱a̱r naŋ ɛ yɛ thi̱n bä bikɛ wä thuɔ̱k ni ɛn tha̱a̱ŋdun jakä dieth gaat ɛ wi̱c ɛmɛ. Ɛ gaat ikɔ. Thil a raan ɛ te kɛɛl kɛn cɔwdɛ kä dap kɛ jɛ gaat Gaa-jiök jäl kɛ yɛ. Ɛ ci ma ɣän puɔ̱nydä. La raan kä kɔn la raan ɛ kuɔn i̱ cɔwdɛ ma nyiëëk ɔ ti bee bi ni nyin tiɛni. Kɛ cɔw i̱ cia naŋ canɛ dee gua̱a̱l. Kä raan ɛ dhɔrɛ kä ɛ bee bi mi tɔt mi duŋ tiit. Raan ɛ dhɔrɛ ɛn ta̱a̱ rɔm ɛ gaatkɛ. Cikɛ kɔn nyier ala gaat kɔn naŋ kɛ wuni. I̱ kɛ ɣöö ci nɛy yɔ̱ŋ. Cieŋ ci raan dak. Kɔn nyier kiɛɛr i̱ ti ri̱t däk raan kɛ gaatdɛ. Dueer raan ɛmɛ ka̱n ɛmɛ ilɛp i̱ child welfare. Kɔn cieŋ ram mi mäth ɛ kɔaŋ la mäth ɛ rɔm ɛ gaat kɛ nɛk ɛ tetdɛ. Ci nɛy ci gatda cɛ nɛy puɔt inɔ. Ɛ bi gatda wä. Kɛn ɛ gat kɔ tha̱ny wuni. Ɛ kɔn nyɛri very important. Col ci dee bɛ ruac ya̱ny ya̱ny. Ŋän. Wac ji̱n i̱ jɛ. Cur yɛ ben guɔk kä media. Ji̱n duŋ ruac ni ji̱n ba̱a̱ŋ ko̱o̱r ruac duŋ mindan ci ɛ kɛn ɛ ti la luɔcä. Kɛ ɣöö ɣän ciën kulɛ liŋ ni jɔwdu kiɛ jɔw gaan do̱o̱du kiɛ wal gaan nyaadu kiɛ jɔwdu. Ɣän ca ruac a räp räp nɛnä. No. Mi jɛn i̱ nyir yɛn aŋä kä media tëë nyikiɛn mi la rɔ liak. Ɣän ci ɣän gua̱n liakä. Kɛ gua̱n liakä la jɔɔc ni ɛmɛ te na wi̱c in gua̱a̱mɛ. Tɛ diaal i̱ liak röödu te cieŋ rɔɔdu dee liakä kä. It's nothing. Kä ji̱ ka̱ny a kɔn nyier Gaa-jaak a nyamɛ tëëk duel mɛ kɛn yɛn anɛn a cɛ ŋun rɛɛt dee ɛ kɛ gatdɛ ɛ kɛ ŋu. Dee yɛn a nööŋ yɔ̱ŋdun bɛ tha̱a̱ŋ nath ben yɔ̱ŋ yɛn ma kuäth a nyier Gaa-jiök diaal ɛ. Nyiee kɔ cieŋ tëëk nyam mi cia dap gat mi cia wä kä jɛ. Dee wä ni nyɛn kɛ cɔw ala ɣöö cɛ nhɔk bɛ cɔw mɔ bɛ go̱r. Duŋ mi wa luɔk rɛydan ɛn te go̱r kɛ nɛy tin ci thɛkɛ nɛɛni kuany. Dee nyiee kɔ jiäk kɛ piöö ti kuany kɛ thɛkɛ nɛɛnikun. Yɔ̱ŋdun ɛn ciɛ jɛn la wi̱i̱ an ɛn ɛ ca nyiee kɔ diaal yakä thuk. Ji̱n ram mi thil mɛt pith thil la problem. It's up to you, ca declare a war thil mi ŋakä. Cikɛ kɔn nɛy ti la prot ɛ biɛ lar nɛnɛ te nɛy wi̱c ma inɛ cɔw kɔ ma cia cɔw nyiee dɔ̱ŋ di wul naŋ yuɛ a liŋ nɛy. Dhɛr piny diaal yiëë kuny ku yɛn kɛ lɛ wä ji̱kni. Kɛ lɛ yɛn lo̱ŋ ram ci cɔw dɔ ba̱ny piny bia kac thi̱n. We not grab the garbage. Kɔn la ni go̱o̱r wut wut. Cä lar yɛn yɛ rɛy di̱t den ɛmɛ mi ɣän wa kuɛn kɛ Gaa-jaak in tän dee wä go̱o̱r wut in thuɔ̱k. Ciɛn dee wä go̱o̱r tin dee wi̱c carä dee go̱o̱r wut mi thuɔ̱k mi tɔkä wä puɔ̱thɛ dee luath ni dhɔrɛ kɛn ciɛkdɛ. But ci ni dɔŋ a kuën ci gua̱a̱k kuën ci thuɔ̱k cɔwdä jan thi̱n kɛ ɣöö marom ci jiɛn i̱ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛn dee lɔ bany piny. I̱ war rot i̱ nyɔk kuën cɔ dee happen. Cien thiec cɔw. Kä ci ɛ näk ɣän. Mi ci ta̱a̱m ben wä bɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci ɛ näk ɣän. Look at me. Puɔ̱nydä nɛmɛ tëë kɛ läŋu a dee nan näk. Kiɛ ɣän gua̱n wal mi la wuni a tueth never. Thilɛ jɛ kä ŋa. Kɔ duŋ tueth na ya caw dɛl na. Kä lo̱k ni yɛ tet kɔ yɛ wee lunyɛ kä ŋa lar ɣän kɛ tet i̱ ciɛ luɔc kä jɛ. Ala wee thil nɛy problem i̱ still a gua̱n gaan kä. Kiɛ mi dee yɛn kɔ la kɛn ni jɛ la jɛn a la mac in gɔaa gɔaa ni mac in wun mi yaŋ. Dee rɔ kula liak i̱ cɛ wun mac. Ji̱n a mi wä kuany ni duɔth kuan. Thilɛ mi cia lat. Col. Ɣän nyi kiɛɛr ɛmɛ ciɛ ɣän ciek dee ciek ɛ guɔk kä media cu riɛ lar nɛnɛ bä ruac ɛn tämɛ mi wi̱i̱ ben. I̱ ban te ni thi̱n. Min kumɛ ba dhɔr ɛn tämɛ rɛy tɛk ɛ dɛn ɛmɛ ɛ jɔɔp dämɛ ya bä wä thi̱n in tämɛ kɔn video mɛ ba ŋuɔk tämɛ bä wä la̱t. Ɛn thilɛ gaat döödä tetɛ jɔɔdä. Ɛn te ruamä man diɛn ɛ thi̱n ruamä kɛ la niŋ ni kɛ ŋä la ɣöö ɛ bi thil tɛr. Ɛ mi wi̱i̱ jiäkni jɛ ban te thi̱n ɛ puc bä media ban te thi̱n kä dhɔrä kɛ kuay. Gaat kä cikɛ gorow cikɛ thuɔ̱k. Thilɛ gaat nyaadä kɛn gaat döödä te ruamä ka gaat döödä ka kɛɛl kɛ man diɛn. Rɔmɔ kɛ banɛ la̱t ala pua̱ny kɔn. Ciɛn bi cuɔ̱ŋ döör döör kɛ gaat kɛ tet i̱ kiɛt kɛn wiee kɛ kä wa̱a̱ mi tɔakä kɛ ciɛ alaw ciɛ jiök. Ɣän dee yiëë lueek kä media nyi kiɛr cu bä ɣän puɔ̱ny nyi kiɛr lueek i̱ ji̱n col yiëc. Dee riɛ lueek i̱ cu bä kä media. Ruac ji̱ jami ɛ yɔ̱ŋdun ci lan ɛ ruacdɛ. Lɛn yɛl ɛ wä cäk kä tëë ti ci nɛy kɛ lat i̱ cɛ cɔl i̱ nyi jiök. Ɣän ciɛ raan dee cɔl i̱ nyi jiök kɛ ɣöö thilɛ jiök mi la nuɔ̱ɔ̱r mi la ram ni human ɛ daap. Loc ni kä video dä ka̱n ɛ cɔl i̱ nyi jiök. Kä mi ken i̱ video dä liŋ ɣän ka̱n kueth. Mi waŋ ɛ lɔcdun kɛ ɣöö yɛ kulɛ lar ɛ gaat gaa jiök kɛ daimani. Cu riɛ jiök kä ka̱n ɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɣän ca lar i̱ nyɛ na thɛr. Mi ci raan mi ci wut wec mi dɔ̱ŋ kɛ kuɛn la wec ɛ daiman jek. The same thing kä wut Nathir. A cäŋ nhiɛt dɔ̱rɔ taŋ kä jälɛ kɛ wheelchair mi ci nyɛt dɔ̱ dhuaar dɔ̱diɛn jek la wee cɛ daiman jek ca lar yes. Kɛ duŋ mi go̱o̱r kɔn rɔ̱dan kɔn ji̱ dho̱r täŋ kɔn. Ŋuan in gat in Nathir ti ci nyier wi̱i̱n ti kɔn wä nöör raar kä kɔn nyit ti wä raar kä Nathir. Kä cä lar ɛ ɣöö nɛnɛ mi ci nyɛ Nathir cɛ da̱k kä gat in Nathir la bee ben la yɔ̱ŋä. Mɛni yɔ̱ŋdun ɛmɔ cɛ kulɛ tɔc kɛ ji̱ Nathir da̱ŋ di kä jɛn ɛn ci rɔɔdɛ kiɛ wi̱i̱dɛ. Nyit yɛn ready. Ji̱n mɛn dɔ̱ŋ jäl kɛ piny nyɔk rɔɔdu mat nyɛ cuɔl wiakä media banɛ la̱a̱t ɛ gɔaa. Ɣän ba ben wac ni yɛ ka̱n kɔn kueth. Thilɛ ram mi yɛ kuɛth. But col cuɛ lar i̱ nɛnɛ nyɛ kiɛr i̱ cu luny kä media i̱ ban te thi̱n. Cu wee ɣän simple woman. Mi la jäl kɛ rual. Kä mi la mi ci tuɔɔk kä ja pär wee cie mi la riɛn nɛnɛ yɛn nyit Nathir i̱ ci yɛn kuoth ɛ gaan manikun ya thärkun kam raar dhen ɣöö ya i̱ jiö i̱ tɔc rɛy kaarä kɛ wuni. Ti ci mɔ a cɔwdu kä cɔwdu a tekä. Kɔn ci kä kɔn nyeri simple i̱ bɔ ti dee tɔ̱a̱c rɛy kaarä dee tɔ̱a̱c hotel mi ji̱n nyam mi go̱o̱r cɔw mi tuɔɔk ni wut mi go̱o̱r ni ji̱. Ca nɛ dee tɔ̱a̱c rɛy kaarä. Nyit ikɔ tin kɔn di lat yɛn kɛ te kɛ thär te kä media di ba ni ben threat kɛ lany ni i̱ ba thär na jak. Kɛ nyier gɔw ti te thär gɔw. Ti rat diɛn bä ɛ picture mi jiäkni jɛ kɛ cɔwdu. Ci jiäkni ɛ wunä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci jiäkni ɛ dhɔl in kɔn in jäl wi̱i̱ carɛ kä Africa. Tha̱a̱ŋdiɛn bä kua kɛm ni raan, bä ni raan raar puɔkä cuaran take a picture. They look very beautiful. Cikɛ thäri lëëp kɛ ro̱diɛn. Ba Col Wuɔr cɛ declare. Cɛ kul kui̱c ɛn ɣöö yɔ̱ŋdun ɛ palä yɛ kɛ 2 years a i̱ jäk i̱ yɛn kɛ tëë di ben kɛ ben kueth. Wuɔrun cɛ declare kɛ kɔɔdun kɛɛl. Ta̱a̱ li̱pidun. Ɛ biɛ ku lar i̱ baŋ i̱ naŋ kä kɔt i̱ kɛ ɣöö la wä Gaa-jaak. I̱ ba wä lar ran ɛ gua̱a̱r dɔɔŋ. Cur yɛ lar i̱ cäŋ ɛ puɔ̱t nya ŋäc nya guur mi cäŋ nɛ lar wanɛ wei. One day cɛ kɔn ŋa̱c ni kä thec lun nyieth ja̱a̱n kä ka̱n nɛn. Cua̱ŋ wulɛ ben jiök i̱ nɛnɛ di jiɛn thok duëëli. A thiec ji̱ Calgary. Dee yɛ nyieny kɛ nɛ yɛ bul di̱n ɛmɔ ruac ɛmɔ jiɛn kä US. Thiec jɛ cɛ loc cieŋ kɛ bi̱i̱k yɛ loc cieŋ kɛ puɔ̱nydɛ. Dee yɛn gör ŋäratdiɛn ciɛ jɛ rap ɛn di lar dee ŋä guɔk ɛn ca guɔk. Cieŋ thiecni ɛ nyit Gaa-jiök tëë ci ni jal kɛl kärɔ̱ bi ji̱th kɛm. Ciɛ ɣän ciek la cuŋ wi̱i̱ ma thurä nɛ kɛ ji̱r ki̱th. Bi män kulɛ liɛm ɛ nyaama dee ri ji̱r ki̱th a bar i̱ yɔ nɔ. Ŋäc nyit ti ŋuan, nyit kun ti ŋuan ti cakɛ te kɛɛl kɛ cär ko̱l ma dim. Mɛ ta̱a̱ kä cär ko̱l thil ram kan nyieny jɛ ma cay. Ciek ɣän ciek dee ciek ben gok guamɛ kä media wanɛ mɛ. Ciek ɣän cuali ciek nyan ciek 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 mi jäl kɛ yet cieŋä. Puɔ̱nydɛ mɛ ta̱a̱ kä refugees camp la jäl kɛ ritni ciɛn jäl kɛ thunur in jäl kɛ män. Ciek ɛn ciek dee ciek mi cuali ciek mi dee ŋä ben guɔk kä media guamɛ cu luny jɔk. Ni ɛn ji̱n mi ca iliŋ nɛy tin te kä Calgary dee dɔl ji̱ ɛ jiök i̱ ca guɔk kɛ ko̱r. Ca guɔk kɛ ko̱r, ca guɔk kɛ kumɛ ka̱n ɛmɛ cac. Cieŋ ram mi jiök. Ca ruac ɛ thok dee cɛ te ɣööŋ ɛ ciɛ 7-Eleven. Cieŋ li̱i̱m. Cieŋ tɔ̱ kɛ wun kɛ yio̱w. Ka̱n gaat kä ka̱n kɛ mess up. Ɛŋa really woman mi cɔal i̱ Nyikiɛr Riɛk. Ɛn Nyabuɔr. Ca wakä wut ami bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ŋä kɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r mi cam a jiäk kɔrɛ. No. Ni mɛ te na kä Africa. Cɔwdä mɛ yɛn aŋɛ real man. Mɛ ta̱a̱ kä Africa cäŋ ɛ ciek dɔ̱ŋ cɛ guic guic ni ŋä. Kɛ ciɛ ni ben kuac ni rɔɔdä kɛ cɛ ben kä Canada. Ciɛ rɔ settlement na bä ŋä ben ciɛ nyɛ. Ɛn Nyabuɔr mi ya kuɛn kɛ cäŋ däär kɛ ɣɔk. Ca kuɛn kä rɔ bi ji̱th kɛm kɛ deni. Ŋa̱t. Sorry, ala mi liŋ yɛn a. Ɛn a nyam i̱ ca kuɛn i̱ cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Nyam in thuɔ̱k. Cien dee mɛrɛ dee ko̱t ben pär. Ɛ wut i̱ cia naŋ ya kuɛn ɣɔ̱k nyiɛrɛw nyiɛrɛw ti ya kuɛn ɣɔ̱k in dhɔriɛn. Puɔ̱nydä ni ɛ ɣän lɔrɛ ɣän a dakä. Ɛ mi ɛ ŋän mi la ra par yɛ tak. Thilɛ riɛk ɛ lar yɛ pan kä jɛ thilɛ riɛk ɛ cieŋ gua̱n ɛ ga̱a̱n kä. In ku luth ma in lɔ. Ɛn ciek ta̱a̱ kɛ ba liö ta̱a̱ kɛ kɛk. Kɛ ma ta̱a̱ kɛ kɛm la ram ma ɣa̱ lɛn ɛ kɛ tetdä te ŋuɛ̈ni kɔrä. Ka̱n mi duec kɔ ta̱a̱ rɛy ŋuɛ̈ni. A yuac kɛ ni jɔk dɔr rɔ bekɛ rɔ bekɛ. Ciek ɣän ciek lɔrä. Ciɛ mi dee na rɔ̱diɛn kul bɛlɛ ɛ tëëkɛ cɔw mi ci nɛ naŋ nɔ. Puɔ̱nydɛ ca dee thiec bi̱i̱ni. Mi ɛ ŋän ɛ wakä nyɔŋ ɣärä mɛn kuɛn kɛ nɛy thi̱n ya dee thiec bi̱i̱ni. Puɔ̱nydä, puɔ̱nydä ɛn dhɔr ɛn ɛn kualɛ jiɛn thi̱n mi cɛ cop thi̱n. Ɛn man Lam Thon. Ɛn man Gatluak Tut. Ɛn man Tut Ji̱ Col. Ca dee thiec bi̱i̱ weni. No. Cikɛ puɔt ɛ kɔp ciɛn ciɛ ɣän ŋa̱t i̱ ciɛ ɣän puɔt ɛ kɔp thi̱n ɛ dhɔr ɛmɔ. Lar ɛ ɣän kɛ tit. Ɛn ba lar i̱ gɔaa ta̱a̱ li̱p ɛ kɔt ɛ dun in ji̱n ba naŋ ɛ kɔt ɛ kɛ duŋ ɛ ɣöö la ciöt a Gaa-jaak. Cɛ ku jiɛk col yiëë kɛn ɛ ku jɔɔc i̱ bi̱i̱ kä ŋa̱t ɛ. Yɛn ɛ ruɛy bä yɛn kɛɛl kä wi̱c ɛmɔ cɔal iŋu. Jɔm a kuëë ɛn latdi. Kɛ duŋ mi ci bä Jɔm a kuëë yɛ ti kä America ŋot Jɔm a kuëë man tämɛ di yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö liŋ li̱th cɛ nothing ci luk. Kɛ ɣän thilɛ ram cɛ kuɛth. Duŋ mi ti kä America a ŋäc yɛn ɛmɛ te kɔn thin ɛ Perth World cikɛ dee lat kɛn te kɔn cath cath. Ci ŋuɔ kui̱ci, ci ŋuɔ kui̱ci, ci ŋuɔ kui̱ci ciɛ jɛn ji̱ ram dee ŋä loc. I think diɛw jɛ mi cia dee lier bi kɔn te wuɔr bia go̱o̱r ŋä rat adiɛn ciɛ ji̱n. It's not you. And not a young dun la thara cuŋ nhial. Ciɛ ni kɛ tuar gat närä. Mɛ jɛn ɔn ɛ la lök ɛ nyam cuŋ thara puar. Bɛ wi̱dɛ cuŋ, bɛ thara cuŋ nhial bɛ wi̱dɛ luɔŋ piny. La na ben guŋ ɛn ɛn kɛ thok i̱ yɛ duel kuɔn i̱ nhial dämikä. Kuɛthɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ tak. Cɛ ŋuɔk ji̱ kui̱ cieŋ, cɛ ŋuɔk kɔn ŋa̱t. Kuɔ yɛl ɛ päl yɛn yɔ̱a̱ŋ diɛ, yɛn ŋa̱t, yɛn ji̱ dhɔaar yɛn. Ala wee ca yɛn nöŋ nɛy. Aa? Cɛ rɛy ma kɔn pik kɔaŋ thi̱n kɛ tharɛ bɛ ben päl kɛ thokdɛ. Jäl yɛn ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ ciötdä. Two thing. Puɔ̱nydä. Ta̱a̱ gaat kä ti wuni. Ti kɛn i̱ cieŋ kɛn wä kuɛrɛ Gaa-jaak run dee kɛ nhɔk. Cakɛ dee mɛ lo̱k kɛ ciötdä nyikiɛr. Kɛ thim jiɛk yɛ lät ɛ Gaa-jaak. Mi ɛ Gaa-jaak mi liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ŋän la luɔc ni mi ci bɛ raar thoran. Dee kɛ kuɛn rɛy Gaa-jiök. Dee kɛ kuɛn kɛ liŋ li̱thni kɛ Perth World. Dee kɛ kuɛn ɛn i̱ juɔr. A pir kɛ ni tin kɔ̱ŋ. Mi cia jek nuɔ̱n ɛn ɛ banɛ rɛ tɛt dɔɔn kä media a cia jek a duŋdä. Ɛn go̱lɛ yɛn an ɛn kä media pen yɛn niɛn. Banɛ teni thi̱n ci lar. Tämɛ lɔn lɔ te thi̱n yɔ kɛ ɣöö bä jiɛn tämɛ bä wä lät. Lɔn lɔ te thi̱n yɔ run kɛ run waŋ bi bɛ loc. Dee yɛn a tok. Kɛ yɔ̱ŋ mi yɔ̱ŋ rɔ kɛ duruakni ɛ ŋa̱t i̱ cɛytan la bɛ duel wee bɛ dɔɔr bɛ dɔɔŋ ama duruak no. Dɛp kɛ cɛytan a tëë cɛytan mi yin a yuɔr wi̱c caarä. Mi a dak däk naan wal ciɛ cɛytan däk naath. Mi cia ciɛɛndun bä thɔl kä yɛn. Mi ken ɛ ciak kɛ ɣöö mɛrɛ duŋ Kuɔth mi ken ɛ ciak kɛ bia dɔŋ kɛɛl, no more problem. Mi ba raar ji̱ maar ala nyi kiɛr. Ciɛn ba raar ji̱ maar ɛ wut ya par jɔɔdä no. Dee yɛn ben käny raar yɛn diaal. Yɔ̱ŋdun ɛmɛ yɛ kuäth ɛ Gaa-jaak diaal ci yɛn a loc. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci nyi kiɛr ben ɛ kɛ dhɔl wun ŋä Gaa-jiök an Gaa-jiök ɛmɛ ya ŋä dhɔl. Gaa-jiök ti liɛm kɛ rɔ ka̱n thi̱n. Ciɛ ɣän Gaa-jiök mä lim rɔɔdɛ Gaa-jaak no. Col. Ɛn mi lo̱kä Gaa-jaak kiɛn Gaa-jaak dee lo̱k kɛ duŋ kä ɣöö tëë cɔwdä mi ca naŋ. Tëë ti jiäk ti cia lät kä nɛy mëë jäl nɛy dɔɔr. Ti dee yɛ lo̱k kɛ. Tëë ti jiäk ti cia lät kä nɛy mëë la nɛy jäl dup. Näk yɛn nɛy naŋ yɛn kuakɔ. Ji̱ ram ɛ ciɛn a go̱r bi mat kä problem. Ji̱ ram ɛ ciɛ jäkä ŋa̱t ko ɛn mi gak a rat a diɛn ciɛn a go̱r a ba ram mi dɔ̱ŋ ba naŋ a problem. Tëë ti ŋuan ni jiäk ti cia lät kä nɛy ti dee yɛ lo̱k kɛ kɛ. But ɛn ci ɛn päli kä ma pal kɛ yiëë kä Gaa-jiök diaal a pal yiëë kä kɛ jɛ. Ɛmɛ ruac yi te ruac yi tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tin la dee kɛ thuɔɔk dee thuɔɔk kiɛn ku la ŋu. Aŋa yɛ pen gua̱nikun ɣöö ka̱n kɛ ɣɔɔk kiɛ lueeni kiɛn bi wä kä Katum. Ba education wä go̱o̱thin. Aŋa yɛ pen kɛ ɣöö nɛnɛ bi raan jiɛn ɛ ben kä Nathir. Ba education dee ben go̱o̱thin ma dee in dee problem ɛ duŋ education ɛmɔ. Kɔn mɛ yan ben kä North America ken kɔn thuk gɔ̱a̱r kɔn diaal. Ci ram mi gɔ̱a̱r mi tɔt mi luäŋ ɛ rɔɔdɛ lätdi kä kɛ jɛ cɛ duundɛ gɔ̱r liŋ ɛ thok liŋ li̱nhdɛ lätdɛ latdɛ. Cɛ ro̱ŋ kɛ jɛ. Thilɛ ram mi wä dhɔr ŋak ɛn täämɛ bɛ ŋak wä lätdi kä kä kɔn i̱ te kä America ti lät ram mi kɛ tetdɛ. Mi ci dual kɛ tëk. Ciɛ ɣän mi cä giep wap kɛ lacdɛ ɛ jɛ kɛ bä ŋuɔk kɔaŋ run ciɛ duŋ cɛytanä. Kä ciɛ duŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth cäŋ cak cäŋ mi̱ek ɣal thi cäŋ moc kɛ ca̱r. Ala te wec muɔ̱ɔ̱n ëë duundä. Bä dääk kä mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk bä ŋa̱c. Kɛ ɣöö cɛ manydɛ cɛ la̱th thi̱n ala ɣöö ro̱ŋɛ. Cɛ ca̱r cɛ ka̱mä. Cäŋ nyuɔ̱th dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa ɛŋu bä Kuoth bi lem kɛ jɛ mɔ. Kuoth thiecä ni jɛ kerä kɛ mal jaŋni puɔ̱nyni ja̱ puɔl bä rɔɔdä lätdikä. Mi tëë ram ci giep wap kɛ lacdɛ. I̱ ɣaa kualɛ jiök i̱ wër yɔ̱ŋ nɛy ti kɔ̱ŋ ba ŋa ben yɔ̱ŋ ni kä long distance ciɛ te kä America. Ɣän a lar ji̱ col yiëë ciɛ ɣän yil yil a lar ji̱. Thilɛ wut Gaa-jakä mi ciɛ mi ciɛ kɔn kueth. Yɛn mä Nuääri tin kɔ̱ŋ. La tha la ciek rɔɔda jiɛ yɛn män tekä media. Ba gaat tin cual i̱ gaat Gaa-jiök bikɛ ben kueth. Cäŋɛ ni a ruɛc mi la ja blame kanɛ mɛr kueth kɛ kueth mi ciɛ kueth inan la yɛn a kueth gaat ikɔ. Puɔ̱nydu yourself mi ciɛ pa̱r ruëc kɛ 2 month or la kɛ 1 month ago. Ɛ ɣöö ci gaat dhɔaar a ci kɛ kueth gaat dhɔaar tëë kueth kɛ gaat dhɔaar kɛ gaat dämaar kɛ gaat däm kɛ gaat maar. Ci kä kueth kän ji̱ käny community dun ɛmɔ tëë yio̱w ti a cam kɛn. Kä ciɛ liŋ ci ŋa bɛ raar kɛ ɣöö kam dun jɛ ni di lät kɛ community dun. Ɛ ruëc mi la ruac ɛ ciötdɛ kɛ tin bä raar thokdiɛn kɛnɛ däman. The same thing inɔ kä nyan nath yäŋ mëë ruac nɛy kɛ jɛ kɛ kɔn nyit inath ɛ ruac nɛy ɛ biɛ ku lar ɛ dual nɛy kɛ media kä ti̱i̱ kä media. Ji̱n liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. You ask yourself. Yɔ̱ŋdun ɛmɛ ɛ cɛ gɔ̱a̱r ɛ tëëkɛ duel ɛ yɛ duel kɔk kä jɛ wä cuɔ̱ŋ ŋä rut ɛ cäŋ ɛ ni ɛ duel ɛmɛ naan. Ɣän nyam bo̱r di lat ɣän lat naan ci jiö duel ɛ yi kuɔn a ner thi̱n thok duel. Ala kun ci ɛ dhäp ɛ nya kä dhɔrä ta̱a̱ wi̱i̱ pa̱a̱m. Puɔ̱ny kuɔn ci ɛ dee jiäk ɛ bɛ ji̱ ben jiök mal ɛ thok duel. I'm not. Kɛ kɔn nyiri kilini na pua̱ny ni kɔ ama duel kɔ. Mɛ te ni ro̱l ani ɛ duel ya rɔk ci ɛ duel wi̱cni dhɔrä nɛ mɛ tiek nɛn yɛn ɛ jɔɔda kɛn da̱rä kɛ rɔɔdiɛn. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛ kɛl mi tekä dining room. Cikɛ duel ilɛ ni ka rɔk ci ɛ duel wi̱cni. Thiec in kɔn la nɛn ɛ jɔŋ ɔŋ ni yɛn ɛ turuk, which kind of turuk, turuk ɛ thik, which kind of culture. A jɛn in jiök yɛn ɛn ɛ duŋ nɛɛni ɛn duel ɛmɛ. Tëë ti mol, di yɔ ca kɛ kurɔk bi bandɛ mol göt. Cɔalɛ mol göt. Ban. Ɛ kɔk rɔc. Kɛ kun. Ku rɔɔdu liak cä inɛnɛ ni ɛ ɣän ɛmɛ mëëdan. Mëëdan. Kɛ kɔr ric kɔn ji̱. Bi kulɛ liak ni rɔɔdu mëëdan in diɛn. Kä ŋuɔt kɔn. Kän kɔn dɔŋ lɔŋ. Mëëdan in diɛn. Guɛc kɛ ji̱ kä guɛc kɛ ŋä. Bi kulɛ wä lan ɛ ɣöö mëëdan kä la rɛy tämɛ nyiɛ kiɛ. Ba lar i̱ gɔaa. Liak yɛn education. Education. Ala education i̱ pɛr i̱ dhämiɛl is a nothing. Lany kɛ ji̱ ram mi te ri cieŋ ni kä ŋa̱t. Ni jɔmɛ kui̱. Mi yiëë duelɛ, mi rɔɔth duelɛ. Education wä ba education lɛl ji̱ tit. Kɔn la ni ɛ buɔn la turuk. Ɛ yɛn kan ni ɛ yɛn kin wä rɛy turuk bi buɔn la turuk bi goro wä la turuk. Ŋäc nɛy tɔk kui̱. Ŋäc nɛy ruac. Te nɛy bɛ diŋ dit. Kɔn la nɛy ruac ɣɛl cäŋ gat nyaatdä mi ya naŋ lɔɔkä, ya naŋ rɛy Gaajaak, ya naŋ Bentiu. Mi ca wä nɛn la ya nɛn kɛ gat nyal gat jiökä. Ruacɛ kɛ ruacɛ ruac kɛ mani. Te nɛy kɛ different talking. Ŋäc nɛy ŋɔak. Ala nɛy a ŋäc dääkä nɔmɔ dääkä mi jiäk. Ŋäc nɛy duer, ŋäc nɛy cuɔ. Tini ma ken nɛy pär kɔ tuɔrɔk a kulɛ ruac nɛy kɔn ɛ di̱n ba ruac. Ci nɛy a pär kɔ tuɔrɔk. Ba di̱n ba ruac mi liŋ Yecu, Yecu ɛ loc. Kɛ cɛ lar bi nɛy diël kɔn jɛ. Li̱bɛ. Kɛ ruɛy bä ci ri̱cdu. Mi kɛn gat ti tin di̱t ɛ loc. Kä ciɛ loc cɛ rɔ̱ŋ ɛ ruac Yecu kuɛn. Bat ɛ nɛy wä thi̱n kɔn ɛ col yiëc kɛ ruɛy. Kɛ ɣöö jɛn jamɛ ɣɔrɛ yɔ̱ŋdiɛn. Kä ɣɔrɛ ruɛy. Bakɛ diël kɔn jɛ. You my young brother, col ɛ Torot lady cieŋä. Bakɛ diël kɔn jɛ. Ɣän cɛ kui̱ny wen ɛ ɣöö ci duŋdun ɛ yɔ̱ŋ ɛ ma̱th yɛn kɔaŋä. Kä kɛ ɣöö bia wen gui̱ny ŋä kä media nyieth yɛn ɔ. Yɔ̱ŋdun ɛ la kɔaŋ ɛ ma̱a̱th bɛ rɔɔdɛ jɔny bɛ tharɛ cuɔ̱ŋ nhial bɛ wi̱cdɛ luɔ̱ŋ piny jɔny ɛn rɔɔdɛ. Cɛ rɛ yiaŋ ɛ te jur kuac. Kɛnɛ jiök yɛ moc piny di̱i̱ŋ. Kɛ thok i̱ ciɛ thok duël bac. Mi te yɔ̱ny nyɔny inɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ nyier ɛ ɣän ciak jɛ mɔ, ɛ ɣän Kuoth ɛ ciak jɛ, yɛ thok dee muc jiök yɛ puɔt. I̱ bia ben ja̱ biɛŋ ɛ ben yɔ̱ŋ rɛy ga̱a̱nkä. Thilɛ mi cä la̱rɛ, ciɛ ŋiɛ ka̱n a la̱rɛ, bä ma ciɛ ku kueth. Ŋuɔ̱t bä kueth, muɔ̱ɔ̱r bä kueth. Bi ma lɛl ma bi lɛl. Kɛ ciɛ la̱rɛ bi te thi̱n. A cieŋ bä yɛn a la kuɔr, I'm ready kɛ yɛ. Ciɛ päl kɛ tuc yieth kueth aŋa. Ciɛ gul kui̱c jiäk yɛn kɛ tet. Tëë ti jäl kɛ piny ni duɔ̱ɔ̱c naath kä. Tëë mi di̱i̱t mi a lat inyɛ kiɛɛr. Ciɛ ci na bä kä media bä. Ɣän ciɛn kɛɛr kɛ ɣöö bä background du go̱r. La kuethä kɛ mi cä liŋ rɛy jɔwdu. Yɛn diaal biakä, yɛn ɣöör, yɔ̱ŋdun tin ɣɔrɛ. Kanɛ kɔn kueth cieŋ i̱. Mɛ cä lar bä kueth, bä kueth. Bia mɛ lɛl yɛn ɛmɛ bia lɛl. Ɛ yɛn jiäkä kɛ tuc yieth tëë kɔrɛ kueth ŋa. Mi kueth ca ni mi ca mɛmɛ kɛ ni mi ca kɛ nööŋ kɔn guec kɛ kɔn guamɛ kɛ media. Kɛ nyieth. Cal kɛ ni car mini ni nak ɛ wuɔr a tɛr kɛ gat ikɔ ti ca lo̱k mänkiɛn wä na nyieny kɔɔriɛn näk na rɔɔdiɛn. Yɛn i̱ ca kɛ liŋ inan kɔn. Gat Gaa-jiɔŋ lɛ yɛn ka tɛk cian i̱ liŋ i̱ tɛk Gaa-jaak in i̱ nyieny kɔɔrɛ. Ɛ wi̱c ɛmɛ kä Canada kiɛ America. Ci ni nyieny kɔɔr cɔɔni. Ɛ kɔn nyierɛ te diŋ ti ti. Ci ni wuni a tɛk. Te ni kɛ ba li̱eek. Lat kɛn nɛ yany yany dee nyɛr Gaa-jiök kɔn ɛ ɣöö bi ni i̱ kueth ben raar thokdu. Lar ji̱n bi ni i̱ kueth. Jiök lat yɛn ɛnɛ ɛ nyi kiɛɛr ɛ dual Gaa-jiök ɛ jɛ ɣän. Gaa-jiök dee kɛ dual kɛ ŋä kɛ ŋu thil mi lat dee kɛ kɛn ciɛ mari. Thil mi ci ni rom kɔn kɛ. Yɔ̱ŋdun kueth ɛnɛ di ŋäcni wä tëë gat ɛmi inɛ kɔn kɔak cɛ poc. Gua̱a̱k yɛ kɔk ni kɛ thi̱n tëë thi̱n ɛ gaat. Ci ni kɔk kɛ jɛn kɛ yio̱kɛ. Ci ni gaat kɔak, ci ni cɔw näk, ci ni ŋu lɛl kɔn nyier in kuethɛ. Dee ni pa̱a̱r kɛ jɛ mäm bi li̱w ɔ. Nyaatda cieŋ cɛ wee mäthɛ kɔaŋ la tëë kɛ di̱ŋ ti ti. Tëë te yɔny yɔny kɔw run ɛ tëë mi nɛɛni cieŋ i̱ ya te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɔ te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëë kɛ ti cia wi̱cdiɛn naŋ. Tëë ciɛ thapär yɛ kɛn wä kɛ kuɛn wi̱i̱dun. Sorry, cikɛ yɛn diaal yɛn nyi̱t tin ci wä kuan rɛy Gaa-jaak. Ɛ mi ci riɛt ɛ wä kɛ̈k rɛy ruacni te lat kɛ kɛ ciötdä. Bia päl kä yɔny nyi nyiɛtdɛ. Ɣän ci jiök ɛ wacä ni jɛ col. A ci jiök ɛ ci rɔɔdu nyɔk ɛ bä raar i̱ yɔɔ bat duundu la nhiɛk ɛ public ciɛ duundä. A ba ben guic. Cu rɔ tɔ̱w kä kɔn nɔr kɛ ɣöö mɔ ji̱n ciek in thuɔ̱kɔ la nhiɛk ɛ public. Facebook ni kä kɛn da̱a̱r rɛw tekɛ kä public. Ciek ɣän ciek la dual. Ɣän guɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ɣän ciek dual. Kä ciɛ ɣän ciek useless mi la gaat ka wä cɔl i̱ cɛ caaŋ kä. Ŋa̱cä gaat kä kä media guamɔ. Dhɔl diaal la ruac. Kɛ ɣiec gatdä. Kɛn diaal, kɛn diaal. Kɛ kɔn mäni nyuut ti key kɔn ka kä 30 something. Bi 26, 27. Kɛ 20 wi̱i̱ni. Cɔl kɛ cɔ ca̱ŋ kä te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä la yɛn kuän kɛ gaatkun. A thar kuar kä duun la ya kuɛn kɛ bɔ cia dɔŋ. Kɔn kɛ kɔn nyier thuɔɔk te ŋäcni different. Ni yɛn nyakɛ ni rat diɛn mi bia mac thil cɔw lip yɛn kä ŋa. Mi bia ben nyɔk mac yɛ mɛn jiɔk yin yɔŋ mɛ wer go̱rɛ rɔ cɔw bi ni ben nyɔk naŋ yɛn dee dɔŋ kuän. I'm look young. Dee te cɔw but ciɛ loc kuän. Kuän ɛ 13 years ago. From now I'm stop. Kuän ɛ gaatkä. Yɛn kuän dee wärɛ kɛ gaatkä kɛɛl. Kɔandu cuɛ math kɛ puɔ̱nydä. Bi yɛ piɛk kɛ tharu. Bɛ ben päl kɛ thokdu. Bi yɛ piɛk kɛ thokdu bɛ ben päl kɛ tharu. Cuɛ nyɔk rɛy tɛ̈kädu. Kä yɛn ka̱a̱c ni thilɛ media mi la wec yɛn thi̱n te yɛn ɣɛ yɔ̱ŋ yɛ nyi̱i̱th jiök rɛy kä media. Kɛ yɔ̱ŋ kɔn ikun la kɛn ben kuänh ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Kɔn ka jiök ti thil ni yɔ̱ŋ ɛ yɛ la yɔ̱ŋ kɔ la kɛn a kuäth. Math kɛn kɔaŋkiɛn bitdä. Kä nyieth. Ala yɛn ɛ di jäkä kä ŋa̱t ɣän ca luäk. Ca lar wuɔr ca däk liɛr. Mi tëë mar te ba ŋa̱r ŋa̱r kä cä kɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ ready. Ci col yiec dee ben te da̱a̱y da̱a̱y kɛ ciötdä for no reason. Thil mi ci lilä. Kɛ kui̱ ŋa̱a̱ŋni. Ɛn ŋa̱c man ti la te diee rom kɛ raan. Ɛ te nyikiɛn mi la rɔ a liak la ji̱ na thɛrɛ liak, liak in daan. Ɛn dee ɛn ben nyiɛr ɛ kɛ ɣöö nɛ nɛ ila rɛ ji̱ na thɛrɛ kɛ nɛ ti ŋäc ŋa̱c, yes. Ɛ jɛn kualɛ nyiɛn ɛ yɔ. Kɛ mi guic inɛ ila ɣöö cikɛ kɔn nɛ ti thuɔɔk. Kɔn dhɔra. Kɛ kɔn nɛy ti gɔw ti la ji̱ lith dee dhɔra mi naan kɛ taŋ. Ni ɛmɛn yi cop kä mɛn yɔal man dee luak ɛ ci ŋa̱t ɛ ci matar bäl. Cop du kä man dee luak kɛ ɣöö kɛ gaat jiök kɛ te kɔn bi ka̱n ni ta̱a̱ŋdu. Lo̱o̱k ni luɔw. Ɛ cieŋ ci bi̱i̱du la wi̱i̱ taŋ ɛ pɛn ba i̱ cɔl ber ber nɛmɛ ɣiɛ bi̱i̱du ci bi̱i̱du pɛn kuanyä. Ɛn mëë ta̱a̱ kä kɛm ni ɛn puɔ̱ny gatdä mɛ kual cɔl i̱ Gatluak ɛn cɔal kɛ thi̱ji̱n cɔal ŋä man thi̱ji̱n ti ciöt rɛw cɔal ɛ Gatluak cɔal ɛ thi̱ji̱n. Mi cɛ wä kä ɣer yadu la wëë ben kɛ puɔ̱nydɛ. Wakä loc ma warɛ ma bieyni puɔ̱nydɛ bɛ ben kɛ puɔ̱nydɛ baŋ nɔnɔ. Yɛ wa wëë thiecä cikɛ riar. I̱ run bä luɔc kä thuk. Kɔmɛ ta̱a̱ kɛ refugees camp kan thapar. Mac Gak lätdɛ kä la̱t puɔ̱nydä la la̱tdä kä agriculture mëë cä wä kä Cärkɔl. Mëë ta̱a̱ kä di̱i̱m ɛ cɔwdä thɛk kɛn kua̱r kä kɛm. Ci na liak ni rɔɔdiɛn kɛ ti ci tuɔɔk. A ta̱a̱ kɛ duel, a ta̱a̱ ŋuɔ̱t i̱ a duel mi nyiek ti a duel ka duel kuɔnä. A cieŋ ciɛ yiɛc ka piɛk rɔ kaŋ. Kueth inɛy diaal tɛn thok duk ɣööŋä. Thok pan pan yet pät mi ya tɛth a jiɛk kɛ cieŋ ma bac. Ciam mi ni nɛy diaal kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ gat thilɛ ram mi di̱i̱t. Tik tak ta̱a̱ thi̱n kua̱th ti ciöör gaat kä ciɛn te thi̱n kɛ bä wä ruac kɛ gaat inyɛ tiɛɛni bebini. La wa̱a̱ thi̱n la guic ciakä ni jɔ. Ŋa̱cä ɣi̱i̱c ta̱. Mɛ naŋä thi̱n a ɣöö kɛ kɔn pärɛɛni kɔn a gaatkä. Kä mɛn cɔal i̱ Instagram tu ko la gaat duut a yɔat a kä jɛ. Ciɛ ɣän ciɛ kä dee ciɛ kä dhɔl a lar ji̱. Nyir gaa jɛ a biɛl kɔn thilɛ thok juac ɛ cakɛ lät kɛɛl kɔn ɛ nya lɛw kuak. Kɛnɛ nyan ca̱r puk ci nɛy lät kɛɛl kä ɣa̱c ɣöö. Kɛnɛ mëë gua̱c one day. Except nyan lɛw kuak cieŋ mi gɔaa mi thiɛk thiɛk mi liŋ rɔɔdɛ. Kɛnɛ cɔwdɛ kɛ family mi ŋäc ŋɔak. Te nɛy duel Kuɔth kɛɛl kɔnɛ kɛ nyit gaa jak kan mëë gaak raan one day ni ɣöö thilɛ. Ni a ɣöö dee ben but kɛ ŋiɛ i̱ ci lɔcdɛ jiääk yaŋ a lät kä mi jiääk inyit gaa ja̱a̱ŋ. No. Thilɛ. A tämɛ cië ben ja̱a̱ ba gaa ja̱a̱k diaal ba kɛ ben la̱t ti ri̱i̱k kɛ tin ci lat. Ɛ kueth inɛ i̱ te wec mi cam ŋuan muɔ̱ɔ̱n ni thi̱n. Kɛ dhɔra mi gɔaa mi ci nɛy na gät kuany lual thɔn mi ci cop thi̱n la tɔ̱ ji̱ raar ba̱a̱ŋ rɛy kal. Kä cäŋ ram dee ben bɛ bi̱i̱du yɔt jɔɔdu. Ɛ jɛn i̱ cä la̱ri. Mi ci ŋa̱t mi ci matar ci yɛ bäl i̱ ci cop kä mɛn cɔal i̱ man dee luaak. Luɔk ni luɔk. Thilɛ mi lat i̱ cuac ni ya̱a̱du kä dee ni diit. Ci pet ku wä duäŋ wi̱i̱ni cieŋ kuoth. I̱ yɔ ci bi̱i̱du pɛn bi ba i̱ cɔl bɛ rɛ tɛ bi̱i̱du mi ci pɛn. Kɔn ka jiäk kiɛ kɔn ɛ ti jiäk. Mi ci ni yɛn dhɔran bi ŋa̱t bi tɔ̱ɔ̱c ba i̱ moc ɛ kuɔn ba i̱ thätdä kä bi mi̱th ba i̱ moc gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱c mi gɔaa run bi ja̱l bi jiɛn. The same thing. But rɛŋ na thɛr mi ci wä thi̱n män yɛn puɔ̱nydä kokä kä tɔ̱ɔ̱ŋ. Ko te dhɔra te raar. Ciɛ te rɛy rɛɛk kä kuany lual thään bä ben kɔk kɛ tɔŋ bä kɔk kuän kä thuk bä kuän dä ben thal. Mi cien kɛ lät kɛn tɔrɔ mɛɛdan cien kɛ lät kɛ ɣän ɣän gat mi tɔt. La nɛy ɛ wä bä la ma ya̱a̱ŋ kɔl te rɛɛk. La nɛy ben naŋ nɛy duel gɔr ba rɔ kual kɛ ŋa̱r dier ŋa̱r wec ji̱ na nɛy kɛ mäc la nɛy rɔ wa kual. Nɛy a pɛl wä nɛy dee wec kuany lual thään ba rɔ wä wi̱n na bi nɛy jiɛth kɛ no̱o̱ dɛɛŋ ba ben wä lak ni kä baba. Ji̱n a mi jäl mɛn ti pen ɣöö di duɔr kɔk leŋu. Nyi cuɔl ŋäc yɛ bɛl kɔ ca kä wɔ yiër kä wa̱a̱r ni kɛ nyier gaat jiök ba̱a̱ŋ kɔn gaat nyin ti yɛn guaar nyiɛt kɛnɛ guaar ŋuɛ̈ni. Kä nɛy ni ɣa̱l mi ci nɛy lɔ bɛl kɔ. Cu ciek cuɛ nyaat ben thiec nɛn an duɔr kɛ ŋa̱a̱n ti jiɔ cieŋ yɛ jiök kɛ ja̱a̱l. I̱ kɛ ja̱a̱l ŋa̱a̱n i̱ cɛ jiök ɛn kuäc jɛ duɔr ruac kɛ ciɛ gaat jiök. Cu ri̱i̱ŋ mi jɛn. Cuɛ ben pur yɛn bɛl kɔ rɛy ɣa̱l kä yuɛ wuɔ̱ny i̱ yiër kä thobat. Ni kɛ ciöt kä ɣöö gaat jiök ba̱a̱ŋ nɔnɔ kɔn gaat nyin tiɛni cuɛ bɛl kɔ yiäk. Ci nɛy dee la̱t. Ci nɛy bɛl dee ka̱n bi nɛy kɛ wuɔc yiër cɛ dee tuɔɔk. Kam wec inan i̱ cɔal i̱ nyuɔn. Ca nɛy duec thi̱n ni kɛ cak ki̱ni. Ka̱n kɛ kuakɔ. The same thing nɔ kɛnɛ i̱ kam ŋuan kɛ a. Nyi cuɔl cikɛ ci dee lo̱k ni ɣöö tëëkɛ ŋa̱t i̱ cɔm mi wun mi di̱i̱t mi ca naŋ. Tëë ti ŋuan i̱ jiäk ti cia lät kɛnɛ. Liŋ ni ɣä gaa jiök ni ji̱ cieni. Kui̱c nɛ cieni ci nɛ kɛ la̱t kɔn ni la nɛ la na jiɛ rɛydan ni kɛ tet kä. Thil mi jiäk mi lel nɛy raan kä ba nɛy cɔl nɛy ti jiäk. Ruec mi yɔ̱ŋ kɛ jɛ kä ciɛ jiäk i̱ bee gem la̱t kɛn a gaat i̱ tin te rɛc ɔ. Kɛn gaat i̱ tin kɔn tin ci thiac ciek kɛ kɛ. Ala nyin kɛ ti kɔn diɛ jɛ ci kɛn bi dɛm mic. Ɛmɛ pɛth a rɔɔdɛ pan kɛ yɛ jiök ɛ kɔaŋ col kaŋ gaat election kä tekɛ wuc ɛ kɔaŋ kä ma kaal. Kɛn däman. Gaat gaa jiök cɛr kɛ mi la ka̱ŋ kɛ jɛ ca bor wut a ca lak. La leti mi jiäk video mi naan ja jäl rɔɔni. Ciar jɛ kɛn gaat gaa jiök diaal guɛc kɛ jɛ. Jɛn bɛ thiɛm mi tɔt mi kuany thi̱n. Larɛ wee thori kiɛ cɛ wee thori thil mi kunɛ dɛm i̱ thi̱n. A lɔŋ cɛ bä raa thodu. Kɔ ji̱n mi ci duɔl lat kä bi na ben jiö thori ku kɔ bä rɛ jɛ. Ɣän bä video dä gäk ci gua̱a̱th latdä ci cop. A ci lä lɔ jiäk ci ruac. Tomorrow run bä nyɔk kɛ mi bä rɔɔdä nyɔk bä raar. Ɣän cieni bi kum kɛ ciɛ lar ban te thi̱n. But cu jam. Ci kam ɣöö ɣɔr i̱ yɔ̱ŋdun, ci kam ɣöö ruec gar Kuɔth, ci kam ɣöö te ŋuudi. A di̱n a ba ruac kä ji̱n ruac ni ji̱n kɛ nyɛ kiɛɛr man wä di̱n a ba ruac ni ɣän thi̱n ilëë ŋu. Ku di̱n a ba ruac ku ɛ li̱p alone ku diël kä ŋä. Kɔn ji̱ wan diël ala ji̱n kɔn ji̱ ciɛk. Mi ciɛ jiäk ɛn ɣöö ban ca leny la̱t kam wi̱i̱ni kɔn. Ci jiäk ɛn kɔn nɛy ti cɔal i̱ gaa jiök liak nɛy rɔɔda. Dhɔra ɣöö ciɛ dak ɛ ko̱r ɛ ɣöö kɔn ŋäc nɛy different kärɔk. Ca nɛy dee yak. Ca nɛy yak. Ci nɛy rɔ a päl piny i̱ ba nɛy yak nɔ. Thilɛ ram kɔk nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ turu kä pa jiäk la raan a kuany kɛ kuɔr bi na wä raw kɛ ben ni community ɔ ya raan da kuany nɔ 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 nɔ. Thilɛ yɛ nɛy ci nɛy ɣaali. Kä kɔn ci nɛy a duken ni kä gua̱ndɔɔŋnikɔ. Ni kä mandɔɔŋnikɔ. Kä jɛn ɛ tɛt dit ala wa i̱ bul pua̱a̱r rɛw nɛy kɛ luɔt yɛ ma̱a̱r ɛ kuany luɔt thɔn lɔŋ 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 thɔn cuer mi walkä. Cikɛ kɔn. Kɛ mandɔɔŋnikɔ kɛnɛ mandɔɔŋ manikɔ. Cɛ nɛy lathɛ mi ci gatdä mi jiääk lathɛ ni a jiääk min ci lath jiääk. Ciɛ jɛn dee a lo̱k ni wee ci raan thokdɛ lɛ bia ni bia thokdɛ cam thi̱n. Dhɔaarɛ ciɛ first time mi bɛ dak. Na thɛr a waŋ ama jalap. Bakɛ däk piny bakɛ luny thi̱n. Mëë tɛɛr kɛ ko̱r jalap na thɛr thil ram cieŋ jɛ. Ca päl kɛ run diaal a na thɛr. A jɛn kun nɛy la jiɛn bi nɛy wä kɔk kɛ bieyni ro̱o̱l bunyɔ. Kɛ na thɛr mëë tëë thi̱n ci nɛy wä ro̱o̱l buny bieyni thokdan tin kɔw. Tin tëë koloc thawil kɛ disco kä bieyni tin kɔw. Ci nɛy wä ro̱o̱l buny. Kä mëë ci nɛy mëë ci ŋa̱t mëë ci jalap cɛ na thɛr cɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kulɛ tek kɛ ɣöö nɛnɛ la liŋ ni ɣöö gan maar bi ciek du mut inɛ ɣɛy. Bä mut kuan bieyni kɔ liep dup. Kɛ ɣɔɔkɔ tin wä nɛy kɛ kɔak. La jäli cäŋ ɛ jiɔam ci wä ni jɛn ɛ yiɛr ɔ bi wä räp. Ci nɛ jäl ɛ bakɔ rɔ lɛk. Col di yɛ lat kɛn lat ɛnan. Bi wec a ben kueth ila ka cam kɛ thin ma muɔ̱n ni ɛ ji̱n cam kɛ ɣöö ci nɛy pur bu män kɔ. Ci ka wä ɣa̱c kɛ bɛl ba kɔaŋ ba kɛ lɔ kɔk kɛ bɛl i̱ ci kap. Kɛ ɣöö thilɛ kiɛr ila nɛy ɣa̱c thin puɔ̱ny ni nyamɛ ka̱n ɣa̱c mɛ kuɔ̱ŋ wi̱i̱ dɔ̱n ɛnɛ. Mama i̱ ben ro̱l ɛmɛ ka̱n mɛr ɣa̱c kɛ där ɛnɛ kɛ bɛl. Ɛ ɣöö mi tëë business mi lätdi mi ciɛ jek wi̱i̱ kɔk kɛ bɛl kä piöp ɣöör bi ka̱n rieydu bi lööny lor. Te ciek kɛ bal yɔ. Dhɔra dhɔra män tekɛ kɛ bal yɔ. Mi kɛ raar cieŋ waŋ dan te raar wä cieŋ nɔn ni bɛl tɔt bä thilɛ män kɔ ti ca rɛt kam yi täŋ di yi gaar ro̱diɛn ri̱w ji̱ diɛn kɛ ɣa̱c cuali. Kɛ yi tɛŋ nɛ na la wa̱a̱ thi̱n kɛ gua̱a̱ tɔt. Ma len ni tëë kä bil pa̱a̱m kä liŋ laat ma len in di̱i̱t in guur maarɛ. Gua̱a̱ yɛ te mɛ te diec ni thi̱n a dhɔrɛ. Cikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱t yɛ diec ca caŋ. Ma len in tɔt tëë kä ŋɔtdɛ. La wä nɛy kɛ thi̱n kɛ ja̱l kɛ ka̱n cieŋ rɔ bi ji̱th kɛm, rɔ bi ji̱th kɛm pay ben jiäk kɛ wädä kä di̱mɛ kɛ nany ni pay yɛ cä kuɛn. Kɛn nɛy mɛ wä kä rɔ bi ji̱th kɛm. Män kɔ cikɛ a ɣa̱c kɛ cual in di̱t in kɔn la yian kɛ jɔw muɔli. Bi gaat rɔ̱diɛn riɛw jiɛdiɛn a ba kä rɛt. Cäŋ ci ciek wee wee kä raar ci kä guɔ̱nyɛ kä mɛn cɛ la raar ciɛŋ waŋ buen kɛ ti nyin ti idä nɛnɛ. Bɛl la kä wa gɛr kɛ jɔk ciɛɛr ciɛn läŋ wa kɛ gɛr kä pi bo̱o̱r. Thilɛ män kɔ ti la ɣa̱c kɛ bɛl. Ci nɛy ɣa̱c kɛ bɛl, ci nɛy ɣa̱c kɛ pi̱w. Dhɔr ɛn piɛth ɛ thi̱n ni ɛn puɔ̱nydɛ la kuan ɛ thal kɛ ri ciek ma wul ɛ naŋ dee wec mac. Di nɛy ben, di ben la, di ben ruac kɛn ruac nan cath cath. Ciɛ liŋ ɛ kɛ kɔn nɛy te di guic la simple. Kuany Lual Thään tekɛ thi̱n ma tɛ̈t ma ja̱a̱ŋ mi la ya cɔl kɛ juuk kɛ jɛ. Duŋ a wec buath dee nɛy ti kɔŋ la bä thi̱n. Kä ciɛ ɣöö rɛk ŋäcni different rɛk kɛnɛ wec. Ɛn ɣöö mi la ko̱k kɛ na kɛ kuän thi̱n i̱ kɔakɛ ni kuän kä Matham. Kɛ Matham i̱ ca lep ca kuän ti dee thop pi̱ kɔakɛ kuän kɛ ɣöö ɛ Matham. Ji̱n ram mi jiäk kä ŋa̱t ci jiök ɣän ciɛn a go̱r. Ala duŋ nɛn ɛmɛ ɛ ŋa̱t ɛ video ti rɔ bolä. Bakɛ diɛl kɔn nɛy tɔ̱ kɔn kä mi̱ec kɛn yɛn nɛy tɔ̱ ruac ɛ ciötkun raan bä raar kɛ video te cuɛ go̱r bi bä ruac guamɛ ɣän ca ruac dee ca in ti ruap mi gak ni ɣän. La na ciɔala ɛmɛ lat ni ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n ram mɔ mi ciɛ lo̱k wër kä video. Kä mi ji̱n ram mi lueek ni ŋä ca lueek. Kɛ ɣän mi ba ŋä ben kɔt ɛ ciek cɔal i̱ col mi kuecä ni puɔ̱nydɛ la nɛɛni yɛ yi̱l kä media. Ɛ bɛ dɛ kɔc ci ŋäc nyɛ kiɛr. Ɣän yɛn ciötdɛ tiɛɛdɛ kɛ tekɛ riɛk bɛ päl i̱ gua̱n i̱ yi̱i̱c. My dad cɔt kör. A smart guy mi la tuar jɛn yiëk ji̱ la wee ji̱ ruɔn a ba wi̱i̱ yaŋ näŋ la ruɔn a ba kɛ bä wɛŋ näŋ dup ja̱a̱ni. Thok rot kɛ ba kuany mi wi̱i̱ wi̱i̱ mi wi̱i̱ wi̱i̱ bä rɔɔd i̱ yɔ̱nh i̱ yio̱ŋ ŋuan cɛ wut jäpɛ. Mi i̱ mac lap la raw ni rial i̱ ciɛ kɛ gat puɔ̱t kɛ gat nyɛ dak kɛ ba cuuc min cuɔɔl. Cɛ dee raw ni luaar i̱ wec cɛ dee raw ni thiɛŋ rɛy wec cɛ jiök rɔal a bum dee gɔ̱a̱ŋ ruath ya maar i̱ cɛ jiök yɛ rial nyɛ dak. Mi dee ni gat nyiman. Mi yul nyɛ dak dheeŋ. Nyɛ dak in kuɛ̈k gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Mëë dee ni gat nyiman cikɛ kɔn ni ti la pre ni la ŋa̱t la mäni wa go̱r gɔlä mëë dee ni gat nyiman ni mi yul nyɛ dak dheeŋ. Kɛ dheeŋ in di̱t ni jɛ ni la gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni jɛ dheeŋ ruɔc riɛl. Kɛ kɔn i̱ ti ki̱i̱t ɛmɔni ɣɔ̱kɔ. Mi la yɛn a liŋ tëëk ɣɔ̱k ti ca na käth kɛ kɛ Ŋundɛŋ kɛ ɣɔ̱ man dɔ̱ŋ gua̱a̱r. Tëë kuɛn gua̱a̱r gua̱n dɔ̱ŋ gua̱a̱r kɛ nyɛ guɔl bi niɛ. Kä kɛn ɛ yiöy biɛl jiöni. Kɛ ɣɔ̱ gua̱n dɔ̱ŋ gua̱a̱r. Kɛ kɔn i̱ ti ki̱i̱t ɛmɔni ɣɔ̱kɔ. Cɛ ciek ɛ bɛ nɛn thilɛ mi rom nɛy bɛ ruac ya̱a̱ny ya̱a̱ny thilɛ ram mi cä kueth. Ɛn täämɛ ya ku kueth bia ŋu lɛl. Ɛn yɔ̱ŋdun mi ya ku kueth bia ŋu lɛl. Video di ja̱a̱ŋ kä media thilɛ mi ciɛ cop thilɛ ram mi cä kueth. Kɔn nyier, kɔn nyier na thɛrɛ, kɔn nyier gɔl nɛy na ŋi̱i̱c kɛ duruɛth. Nɛ cieŋ ni bieny ti expensive ni inɛ bäkɛ bieny ti kɔl jiɔm kɛ nɛnɛ. Ben nyuur i̱ yany. Ruac ji̱ thaap thaap kui̱c tin la di ruac ni ji̱n i̱ cath cath bath i̱ bathu. Kɔn nyier la nɛy ruac i̱ kuɛn ba wä lɔc ran bi lɔc ran wee ni̱i̱p. Kinɛ jäl kɛ thɛk kɛnɛ ani pac pac cieŋ ci la̱th ni tɛk a cieŋ ci rɔɔdu duruɛth kɛ cual kä cual i̱ nyɛ kuany Lual Thään. La luk ëë li bi̱i̱ cieŋ a puɔ̱ny cual mi yiëë yian puɔ̱nydu dee luk la bi̱i̱. Miɛ jɛn la jɛl ɛ dhɔ. A Nyambor. Nyagor lɛ nyi pul gɔ̱a̱k. Dap ŋä kä ca ŋä dap kä family mi gɔaa. Duany ɛ duany lɛ bol kä Bul. Puɔ̱ny ni ɣän Nyakoor. Nyɛr Bul tin lual in gɔw. Ɛ kɛn ta̱a̱ thi̱n tɔ. Mi ci wee bi̱i̱ kä Wandiŋ. Ɛ kɛn kɔn nyɛr ɛn tɔp. Beautiful in Wandiŋ la lar kɛ wec tëë kɛ rɛc kɛnɛ bɛ lial kɛ nyɛr gɔw ria cal rup. Kɔn nyɛr wä bin car. Ŋän bi bɛ ruac kɛ ŋä yany yany thilɛ mi ci kɔn rum. Kɛn mɛ ben wi̱i̱dä tɛ ciek yɔal i̱ col ɛ bi yɛ kɔ lar ɛ ŋän gua̱a̱th ciɛ nyik ciɛ a lar ji̱. Puɔ̱nydä. Jiäk ni ram mi ci jiäk ɔ bi ni nyieny. Ɛ bi yɛ kɔ jiök i̱ ca ŋä guɔk kɛ kɔt kɛ ca ŋä guɔk kɛ ko̱r ɣän ko̱r. Ti jɛ nya guur kɛn dɛy na jɛ dan puɔ̱nydä yɛ ka̱rä kɔn pak thok duël ɛ bä rɔ ciöl puɔlith. Ciɛmɛ buɔyɛ raarä ka̱rä ciɛ pak thok duël ɛ yɛ rɔ gak thi̱n. Ɛ ba ni ciöl, ɛ ba ŋä ciöl puɔlith. Puɔ̱ny ka̱rä dä. Story ci nɛy rom thi̱n yɛ rɔ gak duel. Cuaŋ i̱ ciöl puɔlith. Liɛpɛ jɛ rɛy kɔrä. Jiök ni ɛŋä päthä. Ŋä kuɛ attack. Ŋä jiɛ dee yɛ dan yɛ kueth ɔkɛ. Ciɛ wä bul kuän mi ca puɔt mɛ inɛ irom thok duel wiɛ bar rɔ dhen ɣöö dee ŋä thiec nyiɛ kiɛr mɛ kueth yɛ kɛ ŋu can ku jiɛ kä ban nyieny. Kɛn ɛ lat. Kä cuɛ kɛ kueth kɛ 2 day kä cu nɛy wä rom gua̱a̱k kuën. Ca rɔ kɛ kɛɛt ɛn bäär in di̱i̱nɛ ɛn nyam bo̱r. Jal la tet kä da̱r rɛw. Kɛn a piɛk path. Mɛ i̱ dumɛ lat i̱ cɛ ŋä gak duel ɣän nyiɛ kiɛɛr riɛk dhɛɛŋ. Gua̱r i̱ cɔt kɛ kɛn nɛy tɛ luɔc kɛ bär kɛ pi bo̱r. Gua̱dɔ. Ŋäc yɛ kɔn ni ti cɔal i̱ cieŋ kuëk. Thilɛ ram liŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ liŋ ni Kuoth Nhial. Ɛn i̱ ciɛ liŋ history dakä buɔl bä rɔn ɛn i̱ ci nɛy kɛ kɔn duac mac ma nhial. Nhial mi wun i̱ jɛn. Cu nɛy guic baaŋ. Rɛy gaa jiök thok duëël a la̱r ji̱. Luth nɛy ni Kuoth ɛmɔ te nhial ram i̱ cɔal i̱ jäl kɛ cop ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram luth nɛy. Min guic jiɛ dhɔran ni pi bo̱r inan ciɛn dhɔran ni tiɛɛr guɔl ɔn te nɛy thi̱n in kualɛ cɔl i̱ tiɛɛr guɔl. Bär kɛ kuany nɛy ni ɣëë liɛm kɛ kɛ ca nɛy dee käp a i̱ ben pär kɛ ŋot baŋ ɛn ɛ wi̱c car in nɛ bär. Ni ɛmɛ ku bär riɛr a tiɛɛr guɔl te nɛy ni kɛɛl kɛ bär ɛ ku ɛ ka̱n ni kä tiɛɛr guɔl ɛ wɛn naŋ ni kä ŋa̱t i̱ ni kä buy i̱. La duel bär a wä bi duel a wä bi duel bär wä. Pa nɛy ni jiök rual näk kɛ. Ya nɛy dee ŋuɔt yɛm a ŋuɔt kɛ na kä Gambɛlɛ kɛ no, no, no. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ cieŋ kuek ŋäc bär nɛy. Cieŋä dee ben guɔk ciek mi jäl kɛ tharɛ guamɛ kɛ yet. I̱ biɛŋ ben jiök nɛnɛ thokdu. Kä media. I̱ mi ji̱n i̱ ban te thi̱n i̱ ban te thi̱n. Cä accept. Nyɔk rɔ bä raar i̱ yɔ bä raar i̱ run wa luny jɔk. Kɛn diaal ma tin jälɛ kɛɛk kɛɛk cä yɛ ɣa̱ law bia kä media. Ɛ wi̱i̱ görä nɛy ti kɔ̱kiɛn a nyi kiɛ i̱ cɛ ruac kɛ ciö ram ɛ kä ruaadɛ i̱ cɛ ma̱ŋ ŋak i̱ cɛ mathin. An ciɛn dual kɛ ciek mi cɛ ji̱k riet i̱ cɛ ji̱ la ya jiök a yes. Ciɛ ɣän ciek dee dual kɛ ciek ni ɛn puɔ̱ny wut ɛ ciɛn dual kɛ yɛ. Never in my life. Cä lar ɣän la luɔth ɛn ram kuŋ respect mi kuŋ respect bi respect. Kɛ ɣän ta̱a̱ kɛ dignity human. But then bä video dee bä gäk ci tam lat i̱ ci cop bä wä lät. Puɔ̱nydu ji̱n nyi cuɔ lɔn lɔ bä raar kɔ ciɛ lar ban te thi̱n. Lat tin lat i̱ kɛ ciɛ ma nhɔk mɔ video di cä jek. Ta̱a̱ li̱p i̱ dukɛ kɔt. Kɛn cä lat tɔ kɛn tɔ cä lat tɔ. Birkɛ. Kɛ ɣän thilɛ background mi cä go̱r. Ban wä thi̱n. Ɛmɛn go̱o̱ri. But cu ka̱ny kä jɛ ɣöö nɛnɛ ka̱n mɛy ben kä media dual ni kɛ media. Tëë nyirikun te wi̱i̱ mɛ la wä kä media ni ɛ cäŋ ci kuänh kɛn kɛ raan kä wä kɛ ruac. Ŋiɛ duŋ ko̱r ja̱a̱n ŋa̱t bä wä ja̱a̱n ŋa̱t bä rɛy ci tuɔɔk te nɛ kun la wä kä media ni. Tha̱a̱ŋ nyiëëtkun tekɛ kä media ma yuɛth cikɛ nyiëëkun. Ɛ ji̱n bi lany include you. Bä la wä kuɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kä media. A lar ji̱ thia̱ŋ ni ɣöö ci dhɔl inyat ciek dɔ̱diɛn kä nyit gaa jiök. Then ɣän nyi kiɛr. I think diɛ wä jɛ dhɔrä ba lar yi gɔaa ciɛ dhɔr jalabni dhɔrä dhɔ dëcni. Dhɔrä puɔ̱nydɛ nyi kiɛr la lar a guamɔ. Ala Facebook ɛ territory da. Kiɛ ci go̱r rat idiɛn. Ɣän dhɔrä dhɔ dëcni ciɛ dhɔr jalabni kɛ ɣöö thilɛ mar la dööbä nɛnɛ. Ram mi maar nɛy cɛ maar a bi pi̱i̱ni kɛ ɣöö bi na ben cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ ni ɣöö gua̱n marädä ba ŋa̱c yɛ gua̱n marädä kɛ ɣöö te nɛy kɛ nyi nyiet kɛ ɣöö te tekɛ yɛ kɛɛl. Kä tëëkɛ nyiëëk ɔ tɔ ca kuɛn. But ci bi ben cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ gua̱a̱mɛ wi̱i̱dɛ nɛmɛ ci ciɛk dee cuɔ̱ŋ thi̱n cäŋ ni ɛn puɔ̱ny wut dee dee jiök guer piny gua̱a̱mɛ. Bi rɔɔd bɛ liak a cia ɛ luɔc ɛ nyi kiɛ rik cɔwdɛ. Ba bɛ lɛl mu. Ciɛn a go̱r, I don't need it. Include you, you think you'll married. A jiɛn ɛn kui̱ci mɛn lat ikɛ jɛ ruacni ji̱n cath cath. Go̱r gaat nyaadu babysitter mi go̱r wä banɛ la̱a̱t ci wä bi ka̱n kɛ ruac kɛ gaat kɛ tet kɛ kä media. Kɛ ciɛ lar banɛ la̱a̱t kɔn ji̱. Jɛn a bä la̱a̱ri ba ba̱ny. Yɛn nuɛri te rɔɔd te dakä media guamɔ ɣän thank you yɛn i̱ ciɛ ben guic. Ba video dä ba gäk i̱ tam lat i̱ cɛ ben ba wä lät. Ɛn bia te mal, bye bye. You have a good day.